Digon o ddrama a digon o ddrwg deimlad yn bodoli rhwng y ddau glwb yma. Dyma'r hen elyniaeth. Derby De Cymru Abertawe yn erbyn Caerdydd sy'n byw ar eich cyfer chi ar S4C Prynhawn me. Croeso cynnes i'r Stadiwm Swansea.com ac mae fe'n braf iawn cael cwmni Prif Adran tîm dan 19 Merched Cymru. Nia Davies yn gwmni i ni Prynhawn me. A Nia, pan mae'r gêm yn cael ei cyhoeddi dros yr haf, dyma'r gêm cyntaf yr ddau glwb yma'n chwilio amdano. Mae'n gymaint o achlysur a chi bron yn gorfod anghofio beth sydd wedi digwydd hyd yn hyn yn ystod y tymor. Dyma'r gêm i gosod eich marc ar y gyngrair. Ie, mae'n gêm dderby. Mae hynna'n deud cwbl, dych chi'n gofod meddwl am y gêm yma. Ond mae'r ddwy tîm yn ffefrynna am y gyngrair, a felly y gêm yma, maen nhw gallu sefydlu be maen nhw'n meddwl pwy sy'n gallu bod yn y ffefryn am gydol y tymor. Felly, ie, dwi'n meddwl bydd y ddau y tîm mynd amdani heno. O ran beth i ti wedi gweld hyd yn hyn tymor yma gan y ddau glwb, pwy sy'n credu o'r ffefrynnau heddi, neu pwy sy'n credu sydd yn y sefyllfa cryfa yn mynd mewn i'r derby? Ie, mae Caerdydd i ennill y tair gêm gyntaf o'r gyngrair. Felly, felly mae nhw'n probably y tîm sy'n mwy ffefrynna. Ond, ti'n gwybod, mae yn y Stadiwm Abertawe, felly wnaeth nhw trio pob peth i cael un drosodd ar Caerdydd. Felly, dwi'n meddwl Caerdydd i'r ffefrynna ar y foment. Ie, fydd hi'n dipyn o dasg o flaen y Jack Army fel maen nhw'n gael nhw fan hyn yn Abertawe. Mae beth am i ni glywed gan y ddau rheolwr. Mae Nicky John wedi bod yn siarad gydag Ian Derbyshire a Jamie Sherwood. Jamie, there's always an element of excitement and anticipation that comes with this fixture, isn't there? How have you managed to channel that energy this week? This week, I think training's been really positive. There's a lot of energy in the gym around the analysis, looking at what we do and how we can be better. Everything's been around what Swansea look like and our personality, and hopefully we'll get to show that in front of our fans today. Yeah, it's the fixture you look for when the fixtures are released. It's the fixture that means the most to both sets of fans. You know, the quality of both teams over recent years has been extremely high, and we've both set the standards for the past kind of 5 years or so. So, you know, it's going to be a fantastic game for the neutral. Hopefully we can take control of the game early on and we can play our football, but we know there's going to be moments in the game where we have to dig deep, and like I said, Swansea are a good side. So for us, it is managing the emotions, but not too much, because we want to be physically ready and we want to show everyone this is a derby game and it means a lot to us. You welcome the champions here today to the Swansea.com, who have yet to lose a game. They've won 3 so far out of 3. How do you bring that run to an end today? By working really hard, by making sure that our non-negotiables are ever present across the players that step onto the pitch, and us as staff make sure we support them the right way, give them the right information at the right times, and hopefully they execute what we give them. What are your non-negotiables, Jamie? Belief and trust, a little bit of honesty, hard work, graft, a little bit of sweat. So for me, it's all about just the group and making sure the group are right, and hopefully those non-negotiables and those values and that identity will continue to show, and we'll be up for the 3 points today. You know, we've prepped this week for him to play multiple formations with multiple starting players, so I think we're as prepared as we can be. I think physically it's going to be a very challenging game for both teams. I think, you know, it's whoever makes them moments count is going to win the game. You know, there's a lot of players, you know, we know all the Swansea players. I think for us, we've seen a few of their games this season. We know how they're trying to play. And I think we've worked out ways in which we can play against that. So it's whichever set of players kind of turn up on the day and impose themselves on the opposition, usually will be the team that wins the game. And that's what we're looking to do today. Ian, diolch yn fawr iawn, pob lwc. Thank you. Y ddau rheolwr yn barod amdani felly, a Nia, y ddau dîm yn ennill penwythnos diwethaf. Nawr ni ddechrau gyda gêm Abertawe lan yn Wrexham. Yr eilirch yn ennill o 2-2, ond geithon nhw bach o fraw, a i ni wedi sôn am ddiffyn Abertawe. Mae yna dueddiad gyda nhw o ildio goliau a gwneud camgymeriadau. Ie, mae yna camgymeriadau wedi cael ei gwneud gan Abertawe, felly bydd Caerdydd yn adnabod hynna a gallu trio pwyso nhw i gwneud mwy o camgymeriadau. Mae hynna'n rhywbeth bydd Abertawe yn gobeithio i gwella yn y gêm yma.
Reolwr, ni wedi clywed Jamie Sherwood yn gweud sawl gwaith, bod y moyn i'r chwaraewyr dangos I personoliaethau nhw, bod y moyn gweld personoliaeth y tîm yn dangos. Yn amlwg Jamie Sherwood yn newydd i'r swydd gath ei benodi dros yr haf, sy'n cael yr argraff. Mae fe wir moyn gosod I marg ar y tîm yma. Ie, a bydd o eisiau gweld y gwaith caled sy'n cael ei gwneud yn y training, yn dod allan yn y gêm yma, a gweithio'n galed, ac cael y perfformiad I trio cael y canlyniad. Hynna beth dwi'n meddwl bydd o'n trio I gweld, ac 3 gêm wedi chwarae yn barod, gweld os mae hynna'n cynyddu gyda y gêm mawr yma sydd yn y stadiwm heno. Caerdydd, fel I ni wedi sôn, wedi ennill pob gêm hyd yn hyn y tymor hwn. Nhw'n mynd i'r seintiau newydd o 2 gol I ddim wythnos diwetha, a ni a Caerdydd yn neud beth ni mor gyfarwydd o gweld Caerdydd yn neud bob tymor. Ie, fel nes I dweud, maen nhw wedi ennill y 3 gêm ac maen nhw yn gallu sgorio goliau gwahanol. Fel ydych chi'n gallu gweld o bellter neu yn mwy agos at y gol. Ac hefyd, maen nhw efo Ffion Price hefyd I wneud ciciau osod, felly dwi'n meddwl bydd Abertawe yn ofni hynna dipyn bach, so maen nhw'n gofod bod yn bach yn, ddim rhoi gormod o ffawls I ffwrdd. A Caerdydd, maen nhw'n dîm cyflym iawn hefyd. Fel mae Abertawe mynd I allu delio gyda'r cyflymder yna? Ie, byd nhw yn gofod amddiffyn yn dda ac yn gadarn efo'i gilydd. Ond hefyd, dwi'n meddwl mae Abertawe gyda'r counter-attack yna hefyd, Stacey John Davis yn gyflym iawn. Felly, bydd y 2 tîm yn trio defnyddio eu cyflymder I ennill y gêm yma. O'n i diolch yn fawr iawn am y tro, amser am egwyl fer fan hyn ar S4C, ond pidwch mynd unman y gic gyntaf yn narbu De Cymru I ddod wedi'r egwyl.
ni ac mae ganddo ni dipyn o gêm ar eich cyfer chi ar S4C Prynhawn me Darbi De Cymru wrth i Abertawe groesawu pencampwyr y Prif Adran Caerdydd. And a reminder that we do have English language commentary available for this one on the red button with Mike Davies and former Wales boss Jane Ludlow. Ac yn y Gymraeg, eich tîm sylwebu chi ar gyfer hon yw Cath Morgan a Dylan Ebenezer. Diolch Sioned, croeso ato ni, croeso i Abertawe, yr hen elynion, y cymdogion yn cwrdd pnawn ma ym Prif Adran Genero. SA1 neu Brains SA, na'r cwestiwn pnawn ma. Dau dîm sydd ddim wedi colli, Caerdydd yn berffaith iddyn nhw'n tymor yma 100%. Ond nhw'n berffaith tymor diwetha hefyd yn ennill popeth. Y trebl, y dwbl tymor cyn hynny. A'r tîm yma sydd wedi gorffen yn gyntaf ac yn ail. Y ddau dymor diwetha, a'r tîm yma sydd wedi ennill y bencampwriaeth, y 5 tymor diwetha. Caerdydd ddwywaith yn olynol nawr. Abertawe, tair gwaith cyn hynny. Mae'n dipyn o gêm, mae'n dipyn o achlysur hefyd. A tipyn o wyrgylch yma. Yn Stadiwm, Swansea.com. Cath Morgan sy'n cadw cwmni i fi, ni fyny yn yr uchelfannau, yn edrych lawr ar y caeth, y ddau dîm gyfarch i gilydd. Oes da rhyw deimlad arbennig Cath pan mae'r ddau glwb yma'n cwrdd? Ie, yn sicr, a mae'n wastad yn achlysur enfawr na gwe, a mae'r chwaraewyr eisiau profi. Yn enwedig pan mae'n gêm mor bwysig fan hyn, ond y ffaith bod y chwaraewyr yn cael cyfle i chwarae fan hyn yn y Swansea.com, mae hynny yn enfawr i'r chwaraewyr a'r teuluoedd, a gobeithio gewn ni PêL-DROED hefyd i ddidanu ni am yr oriau nesaf. Mae'n bydd wythnos pwysig o ran ymgyrch dangos y cerdyn coch i hilieth. Gawn ni glywed mwy am yr ymgyrch arbennig yna. Hanner amser. A tîm Abertawe yn cael ei cyn fel tîm. Yn edrych yn dwt ac yn daclus, angen i Cymru nodi hynny. Dyma'r ddau tîm i chi. Abertawe, 2 newid. Mae'n y newid yn y gôl. Mae Cles Skinner i mewn. Steph Turner hefyd yn dechrau yn yr amddiffyn. A cael ran Caerdydd, 1 newid yn unig o'r fuddugoliaeth yn y gêm diwethaf yn y seintiau newydd, Laura Cyrnod yn dechrau ar ôl sgorio yn y gêm yna. Eliza Colley ar y fainc yn tipio'r esgydau o'r tymor diwethaf. Beth am y ddau dîm felly, Cath? Ie, fi'n credu mae Abertawe o bosib yn mynd tri cefnoeg yn y amddiffynol, a wedyn mae'n edrych i fi bod e'n naill ai'n animeiddio o falle 5 yn y canol. Felly, i fod yn deg, fi'n credu mae Abertawe o bosib bach yn ylwydyrus o ran gwaith amddiffynol. Caerdydd, eto, i ni o hyd yn gweld nhw gyda 4 yn y cefn, mae merched yna wedi sefydlu ei hunain, a mae'n dîm ymysodol gyda Billingham a Cio ar y 2 asgell hefyd. Edrych ymlaen i weld ambell i chwaraewr, ambell i enw newydd, ond yr hen Ben Stacey John Davies yn mynd i fod yn bwysig. A ti'n be, mae jyst yn mwynhau'r achlasuron fel hyn, a mae wastad yn sgorio fan hyn. Felly fi'n credu mi fydd Caerdydd yn poeni amdani hi a'i effaith hi. Mae mor bwysig i dîm Abertawe. Gôl arbennig yma, cwpl o dymhorau nôl yn erbyn Caerdydd. A mae yna enwau newydd yn hîm Caerdydd, Laura Cyrnod yn un ohonyn nhw. Ie, mae wedi dod o Bristol Rovers a mae newydd i'r garfan yma, ond mae wedi gorfod wneud ymddangosiadau fel eilydd, ond nawr mae'n dechrau gêm a fi'n credu bod hi'n llawn heiddi hynny ar ôl ei pherfformiadau. Oddi ar restr fer, gôl y mis hefyd, Charlotte Carpenter, sydd yn y canol yn cadw trefn ar yr hen elynion yma. Mae eitha tanllyd fel arfer. Ond ni ddim yn cwyno am hynny. Yn ôl yn y stadiwm. Ac yn ôl yn byw ar S4C. A Caerdydd ddim wedi gwastraffu amser. Mae'n y syth o'r gic gynta. Dwi'n cofio un chwaraewr jyst yn cymryd y gic gynta. Maen nhw'n pasio ar cefn. Mentro yn gynnar. Nia Jones yn ôl yn y byd PêL-DROED ar ôl cyfnod hir yn chwarae PêL-DROED. Ie, ni'n edrych mlaen i gwely eddi, sa i di gwely am flynedd. Actually, y diwethaf fi'n credu oedd hi'n ware o dan fi, tîm Cymru, pan oedd Jane Ludlow wrth y lliw. Felly, ie, hyfryd gwely bod hi
Mae'n mor dylentog, a mae'n gallu troi law at gwahanol campau, a mae wedi cael ail gyfle fan hyn nawr i fod yn chwaraewr broffesiynol, a da iawn i ddi. 30 cap i Gymru yn I dydd. Plannu sgrin gyda un aml yn trafod y gemau. Braf gweld i nôl ar y cae. Yn Caerdydd, di ennill pob gêm hyd yn hyn, tymor yma. Y gêm gyntaf na'n Wrexham, oedd hwnna'n fyw gyda ni, ennill o 2 gol I ddim, ond wedi ennill yn ebyn Met y 2-1 ar Seintiau Newydd. O 2 ddim hefyd, Abertawe, heb golli hyd yn hyn tymor yma. Tipyn yn gêm penwthnos diwetha. Yn Wrexham, ennill o 2 gol I 2, camerau sgorio yno. Ennill yn ebyn Met hefyd, o 2 gol I 1. Gêm di-sgôr yn erbyn y Bari yn y canol. Dyna'n y gemau pnawn yma, Bari ddim wedi cael gêm di-sgôr. Ennill o 5-1 yn erbyn Met. Mae Wrexham wedi ennill am y tro cyntaf, 3-1 yn erbyn Aberystwyth. A'r tîm y tymor hyd yn hyn, Llansawel, yn wedi ennill pob gêm. Camgymeriad fan hyn, Billingham I Caerdydd. Hanner cyfle, dal yno. Cio. Steph Turner yn gorfod neu'n siŵr bod I ennill y bel yn ôl ar ôl y camgymeriad cyntaf yna, ond Lily Billingham methu falle cymryd y cyfle. Edrych am Lisa Owen, ma nhw. Fe welson ni Owen penwthnos diwetha, sgorion ebyn y Seintiau Newydd yn torri'n glir, mae'n gyflym. Ddim mor gyflym â hynny gyrraedd y bel yna. Wel, mae rhaid ni gofio, mae'r tywydd wedi bod yn wael bod, mae lot fawr o law trwm, felly mae'r cae yn sicr yn mynd I felly sicr bod y bel yn mynd I teithio'n eitha cyflym blaen, ond diolch beth bod y glaw wedi cilio am sbel. Clywch, oedd hi'n nib iawn ar un adeg. Just lawr y lôn, ni sôn am Llansawel neu oedi, chos mae Caerdydd yn llawn triciau unwaith eto. Fiona Bari, un arall o'r enwau newydd yma, yn hyn Caerdydd. Oedd yn ceisio rheoli ar ochr y Cwrt Cosby. Felly, merched Llansawel, ar ôl ennill pob gêm yn gyfartal pnawn ma'n ebyn y Seintiau Newydd, 1-1, Llansawel lawr I 10 Dyn. Fi sôn am hynny, achos dynion Llansawel, gartre'n erbyn y Seintiau Newydd, gath y gêm I gohirio. Ar ôl dechrau, oedd modd dechrau'r gêm, ond dyn nhw wedi gorffen, jyst dangos fawr lib ydi. O gosh, ie, mae wedi bod yn lib o'r yma. A ni'n gyrru lawr o'r M4, a lot o geir yn mynd yn araf iawn, diolch beth, achos yr amodau ddim yn wych, ond ddim wedi effeithio'r cae campus fan hyn yn Abertawe, ac Abertawe yn adeiladu o'r cefn yn fler dros ben, camgymeriad. Oedden nhw'n cael eu cosbi Cynnyc, un o'r ser newydd iddyn nhw, ac dod I ddim, Fiona Bari hefyd, ond cic gornel ganw. Felly Bari mewn i'r tîm yma. Deunaw oed wedi mynd yn yr haf. Ie, cyfle fan'na I Gaerdydd fan'na, yr ergyd yn eitha uchel dros. Ond, y gwir yw, mae Jess Williams yn gorfod sicrhau bod I ddim yn gwneud camgymeriad fel yna, achos dwywaith na mae Lily Billingham wedi manteisio ar y cyfleoedd ni. Felly, jyst clirio llunellau, na gyd ti angen wneud. Price dros y bel ymysg y goliau tymor yma. Price, mae'n gallu creu hefyd. Oedd amddiffyn Abertawe ddim yn edrych yn wych yn Wrexham penwthnos diwetha, am felly gamgymeriad. Maen nhw dal yno fan hyn. Fion Price I Gaerdydd. Ail gyfle I groesi. Yr Elyrth methu clyrio ar hyn o bryd, os yna ergyd hanner eiliad. Stacey John Davies yn ôl. Gwaith da yn amddiffynol. Gan Stacey John Davies. Sorry Dyl, a mae rhaid dweud, mae Emily Thomas dwywaith nawr wedi gorfod gwneud gwaith amddiffynol penio'r bel chwarae teg iddi. Mae hi'n ferch ifanc iawn sydd wedi dod trwy'r system ieuenctid Cymru, a mae wedi sefydlu hynna nawr fel aelod o'r dîm gyntaf Jamie Sherwood y tymor yma. Jamie Sherwood yn reolwr newydd gyda Abertawe yn cymryd lle Christchurch dros yr haf. A wedi bod gyda Caerdydd blynyddoedd nôl, y Caerdydd sy'n chwarae'n Lloegr, hynny yw tipyn o lwyddiant yn Iowfil, ennill yr ail adran ac yn esgyn. Nawr fan hyn. Mae'n ddiddorol, ni wedi cael ambell I gifolwg yn barod catho ohonyn nhw. Sa'n gweud yn fregus yn amddiffynol, ond falle bod nhw'n mentro yn amddiffynol. Wel, y broblem yw, unwaith chi'n chwarae falle gyda tair chwaraewyr amddiffynol, eich chi'n eitha agored, a felly mae rai bod chi'n eitha gyfyng o ran siap agos at eich gilydd a symud ar draws y cae. Mae rhaid cofio Dyl, mae'r cae yma yn enfawr, a dydy'r merched yma ddim fel arfer yn gyfarwydd â chwarae ar caeau mor fawr a hyn. Y basgan Nia Jones yn syniad da, cam sefyll yn y pen draw, Robin Pinder. A ni'n sôn am Sherwood gyda Abertawe, un Derbyshire sy'n wrth y lliw.
yng Nghaerdydd. Gwylw'r tymor diwetha. A dyw hwnna ddim yn sioc pan chi'n cofio bod nhw wedi gwneud y treble. Ennill popeth o ddiw ennill. Ond dyn nhw'n gallu cyrraedd hon fewn y bari. Gymaint o le, gymaint o amser. Ddim gymaint o hynny o gymorth, ond postyn pella yn cyrraedd. Syniad da eto. Ond o'r Cyrnoch yn amlwg a Bari, y ddau enw newydd. Ie, chwarae teg, Lily Billingham unwaith eto, tymod, mae hi'n dangos sy'n syth bin sut mae hi'n mynd i rhoi stamp ar y gêm yma, tymod, pêl allan i'r ochr dde fan hyn, a croeso dau bod yn dig. Hosford i Abertawe, y capten, ddim wedi gael llawer o hyn hyd yn hyn. Abertawe yn bygwth yn hanner Caerdydd. Am gymeriad gan Caerdydd, Hosford. Unwaith eto. Emily Thomas. Drwy'r canol at Stacey John Davies, y cyffyrddiad yn un da, y syniad yn un da hefyd, ond sydd drwodd at y gol geidwad. Ie, eto, mae'r cael yn eitha llithrig nag yw e, ond Stacey John Davies, chwarae teg, yn cael y cyffyrddiad gyntaf yna, ac o'n i bai bod efallai cael ddim mor slip, bydde hi o bosib wedi gallu cadw bêl yn y gosach at y hi. Ond Abertawe nawr yn trio mentro i cadw Caerdydd falle yn hanner yma o'r cael. Mae'n eisiau gyda Barcud ar y gêm yma, a ffordd mae'r ddau dîm yn eisiau pasio allan o'r cefn. Mae fel Dani Mod eto, nag yw e? Oh no! Eto, ar y gair. Pasio Blair. Gan Abertawe. Dyn nhw'n helpu hunain fan hyn ar hyn o bryd. Billingham. Yn ymuno yn yr haf. Kerry Walklet. Wedi cyrraedd y mis Ionawr. Gymaint o newidiadau wedi bod yng Nghaerdydd dros yr haf a flwyddyn yma. Mae yna 6 yn dechrau sydd wedi ymuno o'r clwb yn 2024. 5 ohonyn nhw yn yr haf. Lot fawr o newidiadau wedi bod. Ie, yn sicr, a mae'n cymryd amser. Mae rhaid rhoi amser i'r chwaraewyr yma a'r staff i sicrhau bod nhw yn dewis y systemau gorau sy'n siwtio'r chwaraewyr ac yn y blaen. Ond mae'r merched yma nawr yn gweld y cyfleoedd sydd ganddyn nhw ar y maes pêl-droed a gobeithio newn ni cymryd nhw. Mae hynny yn garden. Tacl hwyr. Ddim yn hwyeth gan y dyfarnwr. Stacey John Davies yn derbyn y melyn. Ie, fi'n credu... a i fod yn deg, nath i ddal hi hefyd, a'r gweilod ei ffer fanna. Mae hwnna yn gas. O bosib, mae'n ffodus iawn fanna i cael garden fel hyn. Union gwestiwn yn mynd i holi. Yw'n lwcus mae melyn o lliw y garden yna. A hynny'n y 10 munud cyntaf hefyd. Ie, wel, mae Stacey John Davies yn naturiol eisiau rhoi stamp ar y gêm, ond mae peryglu gyrfa rhywun yn gwestiwn arall. Do gath i amseriad fanna yn hollol anghywir. Dwi ddim yn chwaraewraig sydd yn gas a sydd eisiau anafu bobl, ond mae rai bod yn ofalus. Shannon Evans di codi ac yn cymryd y gic na'r newyddion da. Hosford ymlaen. Nawr de, 2 sydd yn ôl i Caerdydd. Pinder i Abertawe. Hosford yn cyrraedd. Pinder di parhau da'i rediad hefyd. Emily Thomas sy'n creu cyfle i groesi sydd drwodd at y gol geidwad. Yn credu Pinder yn synhwyro bod hi'n cam sefyll o bosib. Wel, fi'n credu Pinder falle bach yn grac bod Emily Thomas heb roi'r bêl mewn gyda'i troed chwith. Ond os yw hi ddim yn digon gyfforddus fan ydal, mae rhaid i merched ar y linell flaen amseru rediad a dal nôl yn hytrach na, just codi cwestiwn ar Emily Thomas i bod yn deg. Mae wedi tynnu'r bêl nôl yr eidroed dde, yr croesiad yn un dechrau, ond mae rhaid wedyn sicrhau bod chi'n amseru rediad fanna. Oedd yn edrych fel tasau Pinder di penderfynu bod hi ddim yn mynd i fynd am honna, doed o ddelo. Hanner cyfle, na falle bod hi'n cam sefyll, ond mynd amdani. Poeni am cam sefyll ar ôl roi'r bêl yn y rhwyd. Falle, yw'r syniad gorau. Nia Jones nawr, eto, maen nhw'n edrych lawr y chwith yma, tipyn tuag at Emily Thomas. Ie, yn sicr, mae mor gyflym, a fi'n credu bod nhw'n gallu gweld falle bod hi'n gallu manteisio fanna ar falle gwendid, os oes o gwendid yn naturiol Caerdydd, ond dyna un o'r ardaloedd maen nhw o bosib yn gweld yn yr un modd. Mae Caerdydd eisiau chwarae pob dim trwy Lily Billingham a'r Jess Williams, a mae Caerdydd yn gweld falle gwendid fanna. 10 munud, di mynd, di sgôr. Digon yn digwydd. O, mae'n bas dda
Prif Adran Genero hefyd. Gol geidwad allan! O ddim yn siŵr nag ydi. Cle Skinner yn y gol. Chamberlain, mae'n drwg, dyfu? Ie, wel, ti'n meddwl, oedd y bel yn bwns yn eitha uchel fanna fel wedyn ni, ti'n modd, unwaith i chi'n neud hynny, mae rai bod chi'n hyderus bod chi'n mynd i medru reoli'r bel heb dwylo. Ac am gol geidwad, mae hynny weithio'n her. Ni wedi drysu fy nôl geidwad fyna. Skinner sy'n gol i Abertawe. Chamberlain gyda Caerdydd. Meddiant tyweddol gyfartal ar hyn o bryd. Caerdydd di cael y dechrau gorau, ond Abertawe fel sy'n wedi ymateb yn y munudau diwethaf. Amddiffyn maen nhw fan hyn. Tipyn o waith amddiffynol i wneud hefyd. Lisa Owen i'r radar gleision. Chris y glas yn y canol. Dal yno i'r ymwelwyr. Cyfle ochr y Cwt Cosby. Sgiliau da hefyd gan Molly Kehoe. Ie, Kehoe, a ti'n modd, mae jyst yn naturiol a mae eisiau falle gwynebu am ddiffynwyr am ein heibio nhw. Ti'n i fod yn deg, bydd yn yderus yn y sefyllfa fanna. A i fod yn deg, oedd i jyst yn trio gweld os oedd angen falle un cyffyrddiad falle yn ddigonol fanna. Y ferch o'r Caerdydd. Nag yn sôn am hynny. Yn aml. Beth bod hi'n joio'r tywydd yma. Mae'n edrych ar y cytundeb nawr i weld os oes nhw'n gymal yn gweud bod ni'n cael mynd nôl i'r hael. Na, mae wedi cael amser da ers cyrraedd Caerdydd war y teg. Molly Kehoe, Ynys Ceiman yw i chartre. Digon o goliau yn erbyn Abertawe tymor diwetha. Sgorio goliau yn y cwpanau yn erbyn nhw hefyd. Rhwng gynderfynol Cwpan Cymru. Hosford, capten y tîm cartre. Emily Thomas eto. Neb ar gyfil hwnna. Sgorio'r pnawn, oedd Aberystwyth o'r Exam di colli pob gêm. Mae hynny di newid achos mae'r Exam di ennill. Y Bari chwalu Met Caerdydd o 5-1, 1-1. Seintiau newydd Llansawel di ennill pob gêm heb ildio cyn pnawn ma. Am ddechreuad maen nhw wedi cael. Ie, chwarae teg, maen nhw wedi sefydlu hunain yn y gyngor, chwarae teg iddyn nhw tîm newydd i'r lefel yma, ond hyfryd gweld Wrexham yn ennill ar ôl falle colli cwpl o gemau diwethaf. Mae'n siomedig yn y gêm gyntaf yna, yn erbyn Caerdydd yn byw ar S4C. Oedd hi'n gêm weddol siomedig, i fod yn hollol onest. Ond, tipyn o gêm penwythnos diwetha, yn colli yn erbyn Abertawe, o 2 gol i 2. Mae'n Wrexham yn ennill pnawn ma. Y ddau yma heb golli, cofiwch. Un gêm gyfartal o ran hynny Abertawe, Caerdydd i ennill i 3 gêm gyntaf nhw. Y pencampwyr yn ennill popeth tymor diwetha. Dwi'n eisiau gwneud yr un peth unwaith eto. Chydig o le i Fiona Bari. Wel, mae'n dipyn o bas. Mae Abertawe yn ôl. Edrych yn billing y man nhw. I fod yn deg, mae Fiona Bari yn ffeindio hunan mewn digonedd o le fan hyn. Neu lle lawr y canol neu tuag ochr dde y cae fan hyn. Mae'n beryglus, mae'n mentro i redeg at am ddiffynwyr, felly mae hi a Billingham ar hyn o bryd, jyst yn eistedd yn y pacedi yna, a maen nhw'n ffeindio gwagle ar hyn o bryd. Mae rhaid i Abertawe sicrhau, pan nad ydyn nhw mewn meddiant, bod y siap yn ddigonol i sicrhau bod nhw'n stopio'r unrhyw gwrthwynebiadau. Mia Jones i mewn ar Bari. Yn Caerdydd. Yn cipio'r meddiant. Mae'n dipyn o frwydr yn canol cae fan yna. Walklet yn ei chanol i. Sophie Roysland Hancocks yno hefyd. Dim lot yn nid yna. Dim lot yn hynny. Falle dal Cris o bosib nath roi'r cic rydd yn y pen draw, ond Cystadleuol yn nghanol y cae. Ie. Hoffi gweld hynny. Gweld dod allan i Gaerdydd. Sherin Chamberlain. Faneg air tymor diwetha. Falle byddwch chi'n disgwyl ni yn y tîm sydd wedi ennill popeth. Oedd y gol geidwad yn chwarae'r rhan hefyd yn y llwyddiant. Quarter awr ar y cloc, dim goliau ar y sgorfwrdd. Hyd yn hyn. Caerdydd yn edrych am fuddugoliaeth arall yn parhau ar hediad perffaith yma. Wedi bod yn chwalu tîmau chwaith, ond pwy sy'n cwyno pan chi'n ennill pob gêm ar ddechrau tymor. Mae'n mynd unwaith eto at Cyrnoch.
Cernog eto i llithro mewn. Teimlo fel bod Caerdydd yn cael y gorau ohoni ar hyn o bryd, ond mae'n gynnar dros ben. Y rheolwr newydd wedi mewn hefyd cath o ran Abertawe. Mae Dabis wedi bod am sawl tymor, ond mae'n dy fe chwaraewyr newydd, bod Abertawe reolwr newydd. Mae'n anodd gwybod pwy sy'n goffod addasu mwyaf. Ie, fi jyst yn ffeindio bod Abertawe yn ffeindio fe'n anodd i falle i symud i fyny'r cae. Camgymeriad, Nia Jones, Lisa Owen yn gyflym, yr ergyd dros y bar, dyna lle mae'n mynd. Ond oedd dim angen i ddiseithi o bell, oedd digon o amser dydi, felly cymryd fwy o gyfforddiadau fyna, mynd yn agosach at y gol. Tymod, mi fydd hynny yn aros ymhen Nia. Nia Jones, mae angen i fi fod yn ofalus fan hyn. Mae rhaid gofio, ei dalent hi, dwi heb chwarae pêl-droed ar lefel gystadol am flynyddau, ac felly mae'n hynod o bwysig bod hi jyst yn neud penderfyniad cywir, ond Lisa Owen fanna, jyst fi'n credu wedi colli cyfle fanna. Felly wedi parhau i fynd. Amolygfa yw hyn, unwaith eto gymaint o gefnogwyr yn heidio yma i'r stadiwm. Ni'n weld tîm merched Abertawe. Ie, a hyfryd i gweld sy'n gyfnod blant yma, mae'n brawn bach cas ar o'n tywydd, ond hyfryd bod y merched a bechgyn ifanc yn gallu cael ei ysbrydoli gan y merched ar y cae. Ydy, byddai'n hawdd aros yn y tŷ. Credwch chi fi, chi'n gweld y tywydd fan hyn, yn ne Cymru pnawn yma. Ni'n wrth ein bodd bod pobl wedi heidio yma, a ni'n falch bod ambell i berson yn gwylio gartre hefyd. Wrth gwrs, achos chi'n gwylio sgorio. Drosedd yn erbyn Nia Jones. Ie, fe welson ni ambell i gamgymeriad yn Wrexham penwythnos diwetha, un yn arwen at gol. Mae'n mynd i gymryd amser i ddod nôl mewn i fel jyst i hif a cyflymder y gêm am hynny. Ie, a pwynt yw, o ran yn feddyliol ac yn y pen, i chi'n gwybod yn union beth chi angen wneud, ond dyw'r corff yn cweit falle yn ymateb. Yn naturiol, mae'r gêm wedi symud ymlaen y gwe, ers iddi ware gyda pob parch, ond fe neiff i addasu, dim problem. Pawb yn hanner Abertawe o'r cae. Caerdydd ar meddiant, Shannon Evans. Nôl i'r canol, Walklet. Abertawe. Cadw siap. Sicrhau bod dim bylchau fan hyn i Caerdydd. Ie, y ffaith bod Abertawe wedi animeiddio i falle 5 yn hanner y cae allan o feddiant, mae hynny i fi yn gofyn y cwestiwn ydyn nhw'n poeni am ysodwyr Caerdydd, mae'n amlwg i bod nhw, ond allan o'r siap wedyn am ysod yw, dyw Abertawe ddim cweit yn gallu cefnogi y blaenwyr mor gyflym a falle maen nhw angen. Ie, mae Pinder wedi ynysu, mae Hosford yn cyrraedd na gyntaf, tackle gadarn. Tafod i Abertawe, bydd hi, yn y pen draw. Ambell i dacl hyd yn hyn yn atgoffa ni bod yn gêm ddarbu rhwng y ddau yma. Ie, dy'r amseru'n ffain fyna, hen fel diffiniad o bloc tacl fe, pan mae'r ddwy ohonoch chi yn cyrraedd y bel yr un amser, mae'r sŵn yn wath yn rhywbeth arall, ond na, mae'n ffain. Prif sgoriwr y 2 dymor diwetha, Katie Hosford, 16 gol tymor diwetha, 15 gol tymor cyn hynny. Felly 17 tymor yma, os ydyn ni'n dilyn y patrwm yna, dim pwysau. Heb sgorio eto, felly mae yna waith i wneud, mae Pinder yn mentro bell. Mae chi byth yn gwybod, ond maen nhw'n hedfan tuag at y gol, Karen Chamberlain yn ddiogel. Ie, falle bach rhy bell o bosib, ond a pwynt yw, hyfryd gweld Abertawe jyst yn trio mentro yn ymysodol fanna, ond oedd y cwestiwn oedd, a fydden nhw wedi gallu bod bach fwy gredigol. Oedd Stacey John Davies ar yr ochr dde fanna, trio ffeindio pas fanna, felly mae Hosford, Pinder a Stacey John Davies, mae'r tair yna, maen nhw mor gryf yn ymysodol, i ni heb cweit gweld unrhyw beth ohonyn nhw eto dyled ni. 20 munud di mynd fan hyn, mae'n wythnos ryngwladol, cofiwch amdano ni, nos Wener, mae Cymru mynd i wlad yr ia. Cyngor y Cenedloedd, gemau diweddara, y rheolwr newydd Craig Bellamy, a wedyn ni gatre yn erbyn Montenegro, gobeithio bydd hi'n sychach nag oedd hi ym Montenegro. Mae Brennan Johnson di sgorio eto i Spurs heddi, 6 mewn 6, ond mae Brighton ar y blaen o 2 gol i ddwy. Oedd hi ddwy ddim trwyth yn ys edrych.
Oni bai bod Brennan Johnson yn dod â'i bwt sgorio at ni ar wythnos hon, byddai'n digon fodlon. Amrediad, chwarae teg. Oedd Charles Craig Bellamy siarad amdano fe. Edrych mlaen i weld fe gyda'r garfan, ambell i golled, Abertawe allan, Ramsey allan. Mae'n chwaraewyr nôl hefyd, mae Brooks nôl, boys Ipswich i gyd nôl yn y garfan hefyd. Joe Allen, ni yma yn Stadiwm Abertawe, Cath, beth am hynny? Mae'n rhaid fi holi am Joe Allen. Wel, y pwynt yw, tymod, Mr Di Bernardo yn y gywe, tymod, o ran i ni ar golled o ran Abertawe a Ramsey, a mae angen pen synhwyrol a profiad i sicrhau bod e'n gallu falle, a os wy'n gallu chwarae awr, wedyn, happy days. Clywch, fi'n credu, happy days, yn wir. A jyst i bresenoldeb o gwmpas y lle. O'ch chi'n cael y teimlad, falle mae jyst dod i fod yn rhan o'r garfan, a fel ti'n gweud, falle chwarae awr fan hyn fan draw, a dymlaen i dywelu gemau, os oes angen i setlo pethau gemau yn ei fynd. Gyda Abertawe allan, yw'r darlun di newid? Wel, fi'n credu bod ni angen e. Tymod, mae rhaid i ni edrych ar y falle llun fwy cyflawn fan hyn. Pwy arall sy'n mynd i medru reoli'r gêm? Mae rhaid gofyn, os di gyda brofyd yn i fi, mae angen Joe Allen a wedyn coesau ifanc i wneud y redig i gyd. Neu fe jyst lliwio'r chwarae gyda'i falle cyfathrebu. Nôl fan hyn, mae Abertawe yn pwyso, mae sydd drwodd at y gol geidwad. Yr unig gwyn oedd e wedi bod yn cadw cwmni ni wrth ochr y cae gyda sgorio, Joe Allen, felly. Ac yn mwynhau. Fi'n credu gobeithio. O'n i'n mwynhau, gael yna, dyfed. Ond o'n i'n cwyno gormod, gyda'n braf iawn cael yn ôl ar y cae, lot o gyfnogwyr yn hapus iawn. Ond fan hyn, i hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Mae'n ffordd ddi sgôr, sy'n newyddion da fi'n credu Abertawe, achos am gyfnodau, Caerdydd yn edrych yn beryglus, yn fwy peryglus na'r tîm cartre. Mae'n colli meddiant unwaith eto, Molly Kehoe yn chwarae yn ddyfnach. A ni'n gyfarwydd, efallai, tipyn o newidiadau o ran yr ymosod gyda Caerdydd. Mae'n chi Eliza Colli ar y fainc, na'r prif sgoriwr tymor diwetha, yr esgyd air tymor diwetha, felly mae'n opsiynau diri. Mae'n edrych yn weddol fywiog, ond Abertawe'n iawn hyd yn hyn. Os na eto syth un o chreuwyr Caerdydd, ond mae'n gallu manteisio fan hyn hefyd. Edrych yn bari o nhw. Ddim quite, Sebastian digon cywir. Ie, mae Pinda a Stacey John Davies fan hyn nawr wedi newid fi'n credu system o ran mae'r ddwy yn nhw yn y linell flaen, ond mi o nhw a gormod o le rhyngddyn nhw. A felly mae ffeindio pas yn mynd i fod yn anodd, ond nawr mae Stacey John Davies wedi falle symud nôl mewn i'r rhif 10, a mae Pinda ar ben ei hunan yn y linell flaen. Felly mae yna cyfnewid sefleoedd fan hyn, Hosford, Pinda a Stacey John Davies, ond mae nhw o bosib, a dim digon o gefnogaeth i'w gilydd, mae'r falle gaps rhwng yr unedau braidd yn fawr. Abertawe eto yn bygwth oedd hi bron yn hyfryd gan Stacey John Davies. Ond mae'n dynnu Cris yn fyna. Ni'n bell i ffwrdd fan hyn yn yr uchelfannau. Hyd yn oed fi'n chi gweld hwnna. Price yn tynnu Cris Pinda. Yes, mae angen hynny, oedd Pinda ar y bel, ond mae marcio'n dyn, a sy'n angen neud hynny, mae Fion Price digon o ddawn i farcio chwaraewyr o'r safon yna. Price yn cael tymor da. Unwaith eto, ymysg y goliau, 2 gol yn barod. Tymor yma. 1 yn y gêm gyntaf yn erbyn Wrexham, 2 yn erbyn Met. A hi sy'n creu fel arfer, 2 dymor diwetha, ond amddiffyn maen nhw fan hyn, Hosford. I'r cwrt, mae'n i dda, hanner cyfle ar y postyn pella hefyd. Steph Turner yn cyrraedd ac yn glir, ond methu manteisio. Dihangfa fyna. Dihangfa i Gaerdydd, ond yn sicr. Cyfle wedi golli fan i Abertawe. Bel ffantastig i fewn. Bel just fi'n credu yn taro i ffroedd iddi falle ddim yn sylweddoli bod y bel yn dod ati, ond colli cyfle fan. Ond i sylwi'n gêm Wrexham, Caff, ennill o 2 gol i 2, 1 gol i rwyd i hun, ond goliau Abertawe gyd croesiadau, peniadau hefyd, a un o'r gol i rwyd i hun oedd i ar pen un o'r amddiffynwyr. Mae'n teimlo fel rhywbeth maen nhw'n ceisio creu fan hyn. Wel, mae taldra da nhw, a mae rhaid i cymryd y cyfleoedd, falle dyna be mae Sherwood eisiau gwneud yw manteisiad, falle taldra'r chwaraewyr. Stacey John Davies eto at Pinda. Fe'n mynd ar hugen di mynd. Di sgôr yng ngêm ddarbu De Cymru. Cael y teimlad bod y gêm yn
Ddim yn berwi eto, ond dan y wyneb o bosib. Abertawe wedi ymateb ar ôl y dechrau dana gan Caerdydd. Dynion Caerdydd heddiw sy'n gymryd darbu yn nhw ymrysted, croesi'r bont, un o'r un o'n honna. Mae Derbyshire yn gandrych da'i chwaraewyr fan hyn, achos mae Abertawe wedi cipio'r meddiant unwaith eto. Emily Thomas. Ti'n meddwl, fi'n credu bod e'n gandrych dy dyfarnraig. Bod e'n meddwl bod y dyfarnraig wedi effeithio'r chwarae. Oedd hi'n bas dda. Ie, na, Joch Gath yn gywir, mae'n cael gael y swyddogion nawr. Yn un mae'n chwaraewyr oedd yn cael row. Ond so Bale yn taro dyfarno, fi'n credu bod na chi'n bownsio'r Bale. Ymateb. Meddiant yn mynd un tîm i call. Ond ymateb eitha, ti'n meddwl. Just ystod lawr, fe, dweud dim weithiau. Na beth sy'n gorau i wneud. Gael y gyngor gan Cath Morgan fan yna. Nid o'n i'n neud hynny. Wrth ei fedi, na beth fes ni yn neud nawr. O, cyflymder, troed ar y sbardyn gan Stacey John Davies. Ond y bas yn rhy gryf unwaith eto. Ie, angen y bel ar y llawr fan'na. Ti'n modd, mae codi'r bel o mewn y mod y fan hyn. Yn enwedig fel wedi o'r blaen, mae chwaraewyr Abertawe fel bod nhw yn eitha bell i ffwrdd o'i gilydd, felly mae codi'r bel yn mynd i fod yn anodd. Just chwarae'r bel ar y llawr, ti'n modd, edrych am y gwagleoedd, roi'r bas yna mewn i gwagle. Ond chwarae teg i Stacey John Davies yn dangos falle newid mewn cyflymder fan'na. Mae angen iddi wneud hynny yn fwy oherwydd, ti'n modd, mae hynny mor effeithiol. Gyfnod bach tawel o ran cyfleoedd yn y munudau diwetha. Caniad ymlaen yn un da gan Laura Cyrnock. Neb yn gallu manteisio. Abertawe'n hapus i fynd yn ôl at Clare Skinner yn y gol. Y parafeddig. Dwi'n mynd gael ar gyfer pob gym. Mae'n brysur yn ei gwaith. Ac am oriau hefyd. Tipyn o wasanaeth, ond yn y gol pnawn ma. Caerdydd. Bel obeithiol ewi, ond angen delio dy hon o ran Abertawe. Dyn nhw'n quite wedi gwneud hynny. Dyn nhw ddim yn argyhoeddi weithiau. Yn y cefn yna, dau chwaraewr mewn i gilydd, y ddau ar lawr. Dyfarnwr eitha hapus i gadw pethau... Oedd y dyfarnwraig wedi troi ei gefn fan'na, felly sa'n credu wedi gweld y sefyllfa, ond oedd Jess Williams fi'n credu, ti'n cael ergyd ei ffen fan. Digon o le, digon o amser gan Nia Jones. So, bas na'n siomedig, Ciho i Caerdydd. Dyma ni eto, y digwyddiad na. Na, oedd e'n edrych fel wedi just falle mewn i'w gyddwg, ond mae'n iawn. Ie, falch bod hi'n iawn. Ie, Jess Williams. Gath hi penwythnos prysur, penwythnos diwethaf, sgorio yn erbyn Wrexham, ond nath hi achub cyfle reit ar ddiwedd y gêm. Oedd Wrexham bron sgorio nid i'n 2-1 yn erbyn Abertawe yn yr eiliadau ola, ond Williams yn achub y dydd yn sicr ar 3 pwynt. Eiliadau pwysig mewn gemau, mewn tymor. A Nia Jones ar ôl y gêm, achos hi nath y camgymeriad. Dwi'n teimlo'n euog bod fi'n canolbwyntio Nia Jones fan hyn. Nath hi addo, wel, ddim i brynu coffi i wedi diolch chi, Jess Williams. Sy'n rhywbeth cryfach yn y coffi yni. O'n i wedi trio galw ddi lan fan hyn cyn y gêm, ond oedd hi ddim eisiau mentro'r grisiau yma. Oedd hi yn y parth. Abertawe eto. Yn ceisio creu, mae Jones yn holl ffordd draw. A'r rasgell dde erbyn hyn. Wel, neb yno. Mae Caerdydd yn clyrio, ond neb yno i eisiau cael y meddiant. Nôl y dawi. Bach yn fler ar hyn o bryd, y gêm yma. Ciho i Gaerdydd. Y ferch o'r Caerdydd sydd drwodd y bas na ddim yn gywir chwaith. Camgymeriadau gan y ddau dîm eto ar y gair, camgymeriad unwaith eto. Cyrnock ymlaen. Dwi'n mynd wych ar hyn o bryd. Ti'n ma beth, fi wir yn credu bod falle faint y cae dyw e ddim yn helpu. Ti'n modd, mae'n ffantastig i ware mewn arenas fel hyn, a fi'n deall yn iawn, ond dyw'r merched yma ddim yn gyfarwydd gyda'r holl wagle a o ran siap a ble i sefyll, o ran pellteroedd rhwng unedau, a mae'n edrych fel bod nhw yn rhy bell i ffwrdd o'i gilydd nag nhw. Maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud, ond oherwydd bod y cae mor fawr, maen nhw i weld bod nhw'n stryglo gyda ffeindio pasiau. A chi'n gweld y gwagle, falle bod chi'n gorbasio yma, felly bas jyst i fod bach rhy gadarn. Mae'n mynd yn rhy bell, unwaith eto.
Nia Jones yn dda, cipio meddiant gan y dafliad fan hyn. Felly bod chi'n trio rhy galed, y bas berffet, jyst cadw pethau'n syml. Ie, mae'n anodd. Mae pwysau ar y ddau grŵp o ferched fan hyn i drio perfformio. Hanner awr di mynd, di sgôr Caerdydd ar meddiant. Laura Cyrnoc, un o'i ser newydd nhw. Yn bant â nhw. Pediad cryf gan Billingham fan hyn, Lily Billingham yn ymuno yn yr haf. Ond digon o grysau gwyn yn amgylchynu a rhwystro fewn y bari. Pinder yn ddwfn yn ei hanner ei hun. Yn gorfod dod yn ôl i gael y meddiant. Moni Cio yn tecluso pethau, Shannon Evans. Oedd yn chwarae tipyn mwy ymysodol yn gynharach yn ei gyrfa erbyn hyn yn yr amddiffyn. Mae Cio wedi cipio'r meddiant eto. Oedd Caerdydd yn cam sefyll yn chwaraeon ymlaen, yn nawr fod nhw'n gallu manteisio. O ran hynny, y bas yn siomedig. Ni angen gol, dwi'n credu. Neu rhywbeth i danio pawb. Ie, fi yn deall bod y chwaraewyr yma, sneb eisiau gwneud y camgymeriad cyntaf yna, falle sy'n mynd i arwain at gyfle neu gol neu arbediad neu be bynnag. Ond mae Caerdydd yn edrych fel nhw sy'n edrych fel bod nhw'n mynd i sgori gyntaf o ran yn ymysodol, maen nhw'n fwy o patrymau ymosod, maen nhw'n chwarae yn fwy bwrpasol. Mae Abertawe fel bod nhw ddim cweit ar un falle chwarae neu'r llif y chwarae. Cyffyrddiad hyfryd gan Laura Cyrnoc, yn awr mae gyda Ciho. Cael ei gyfodi yn ôl. Hollol hyderus mewn meddiant Ciho. A thi ddim allan, i sylwedd fel athi allan yn pendro. Ddim yn hollio siŵr, ond... Fi'n gytuno. Cofiwch mae rhaid bod y bêl gyfan yn mynd dros y linell, a sa'n convinced bod e wedi. Digon o le a digon o amser i Abertawe yn y cefn. Steph Turner yn dechrau'r symudiad, Stacey John Davies yn edrych am y cyffyrddiad bach. Ond oedd Pinder tu ôl iddi i Stacey John Davies, felly os daw Pinder yw'r 9, mae angen i ddi fod o flan, neu yn ganolig i'r ymwysodiadau. Fel y welwch chi ar y sgrin, nosfori, yr esfydorec eich apwyntio hanner marathon Caerdydd, miloedd ar filoedd yn troedio strydoedd y brif ddinas. Bore yma, bron 30,000 sy'n record. Ych chi weld yr eich apwyntiau. Caerdydd. Dwi'n credu bod Nia Jones yn cytuno, pan welith i fe eto, falle wneud i benderfynu bod e'n drosedd. Wel ie, mae PêL-DROED yn gêm o non-contact, Nia, ond dwi ddim yn golygu bod ti'n cael wneud hwnna ar y cae PêL-DROED ffôn. Captain Cymru ym PêL-DROED, 30 cap i Gymru ym PêL-DROED. Dipyn o gamp chwarae teg gan Nia Jones. Diddorol iawn gweld i'n ôl yn y gêm. Mae'n ôl gyda Chamberlain yn y gol i Caerdydd. Cio eto yn gweld gymaint o feddiant. Jones eto i mewn yn gadarn. Hosford, y capten i Abertawe. Tackle bwysig gan Walklet. Ie, a droed i Katie Hosford ryddhau'r bêl yna eiliad cyn. Oedd hi wedi cymryd gormod o amser fyna. Oedd John Davies a Pinder fyna. Eve Jenkins, colli meddiant i Caerdydd, Abertawe, cyfle i Hosford! Mi oedd hi'n cyfle, dros y bar mae'n mynd. Oedd ydi fwy o amser nag ydi meddwl dal. Fi'n credu wneud i difaru fyna o bosib ddim reoli'r bêl yn gyntaf. Croesiau digon dechrau. Peniad eitha gwan i fod yn hollol onest, oedd e jyst wedi mynd i fyny yn yr awyr. Ond oedd gan Hosford fwy o amser. Oedd neb ar bwysi, felly fi'n tybio bydd i'n gallu cael fwy o amser i dynnu'r bêl na lawr. Cyfle clir cynta. Abertawe. Un o'r cyfleoedd gorau'r gêm i fod yn hollol onest. 10 munud i fynd yn hanner cynta yma. Parain di sgôr yn stadiwm.swansea.com. Dwi dal eisiau gweud y Liberty. Nes i weid y Vetch yn gynharach bore yma, wrth yng Nghymraeg. Mae'n fel sawl blwyddyn sydd wedi mynd ar synnu. Dwi'n 20 mlynedd erbyn hyn, mwy na lai. Mae'n siŵr, wnaeth rwy'n gywiro fi o ran hynny. Stacey John Davies ar yr asgell. Pinder. Soddiad bach rhy glyfar falle. Y Caerdydd sy'n ceisio gwrth ymosod. Yn gyfle i wneud hynny, y bas na'n siomedig. 19 mlynedd ers i Abertawe adael y Vetch gyda llaw dwi'n clywed. Chwaraeus i ar y Vetch i Gymru do.
Yw'r. Gwych. Joio. Sa'n credu y cae ar y fetch mor fawr ar stadiwm yma, i fod yn dig. Na. Nia Jones i Abertawe, Emily Thomas, sgiliau. Edrych yn fywiog ar y degau. Dan bwysau digon yn ôl i Caerdydd, ond Thomas yn cystadlu. Dim problem. I Kevin Chamberlain. Yn y gôl yr adargleision. 10 llechen lan tymor diwetha. Dwi'n edrych ar y cloc fan hyn. Dwi ddim yn rhythro i ryddhau'r bêl yn gyffredinol, Chamberlain. Ond dyw dy barnwraig ddim chwaith yn, ti'n A mae wedi roedd i lawr hefyd, felly mae perffaith hawdd ei gadw'r meddiant, ond ie, dwi'n gadw golwg ar hynny. Yna rhyw deimlad bod angen ei popeth yn gyflym dyddiau yma, ond dyw Kevin Chamberlain ddim yn cytuno. Mae Abertawe yn gallu creu rhywbeth cyn hanner amser. Fan hyn. Tackle gadarn. Nôl maen nhw'n mynd. Digon o le gan Rachel Cullen i asesu pethau. Emily Thomas a Nia Jones yn cyfuno'n dda. Gwell gan Abertawe. Hosford a Thomas. Y ddwy'n gadlu gilydd yn y pen draw. Molly Kehoe. Caerdydd yn hapus i fynd am yn ôl. Shannon Evans. O'r cefn, o'n dacl hwyr. Mae'n fler gan Pinder. Dyfarnwr di gweld un. Ni wedi gweld un Caerdydd melyn. Ni ar fi'n gweld un arall. Byddwn ni'n tybio. Ie, dyna ni gweld yna to. Y sgrech gan Meg Bowen. O ie. T'ma be? T'ma, traed i fyny. Unwaith eto. T'ma be ddo? Mae hwnna unwaith eto. T'ma, fi'n credu, os nag oedd Meg wedi gweiddi fyna, fi ddim cweit yn siŵr os ydw fan ag yn mynd i roi yna, don? Fi'n credu bod i mewn trwbl fan hyn, Meg Bowen. Mae rai fi weid. Mae di brifo, ydy, mae di brifo yna. Mae hwn yn newyddion siomedig dros ben. Nid yn i Gaerdydd, ond yn amlwg i'r chwaraewr. Bowen. Ond t'mod, unwaith eto dyl, o ran bod yn beryglus, t'mod fe? T'mod, mae hynny'n fwy na gadael felyn o ran dacl synicad beryglus. Bowen yn 19 oed, un o ser Caerdydd. Chwarae Gymru, dan 19 hefyd. Just yn gobeithio. Bydd hwn ddim rhy ddifrifol. Wel, oedd y contact tu fewn i'w ochr ei droed, sy'n golygu falle gewynau pigwrn, ankle ligament, os nhw wedi dalu fyna, neu os na, t'mod, yr esgyrn bach yn y droed, metacarpals, t'mod, ti byth yn gwybod. Ond mae'n mewn poen, a mae'n crio, a... Mae'r ymateb yn gweud y cyfan. Mae'n bod mor bwysig i Gaerdydd. Ond hefyd, ble mae'r tacl yna wedi cael ei wneud yn yr ardal yna, t'mod, does ddim angen i Pinder i wneud hynny. T'mod, mae jyst diffyg cyfrifoldeb gan hi fel chwaraewraig i chwaraewraig arall. Mae'n amlwg yn asesu'r sefyllfa. Dwi'n wedi sioc sy'n cario ymlaen, dwi'n gobeithio bod o ddim mor ddifrifol a hynny. Dim ond un ymgyleddol sydd ar y cael yn y byd. Mae wedi codi, felly mae hwnna'n... Mae'n chydig o newyddion, da ta beth, y ffaith bod ni'n gallu rhoi chydig o bwysau yna. Felly bod y sioc y dacl wedi bod yn ffactor hefyd. Dyma'r ongl... ddim gyda'r ongl o'r ongl weitha ar y dacl. Ie, mae'n edrych yn boenus. Dim angen dod mewn yr ochr fan ydel gyda troed yn eich. A'r pwynt yw, mae'n sioc. Os ych chi'n derbyn y dacl yna yn gyntaf, mae'n sioc. Mae'r esgyd yn mynd nôl mlaen. Nes i weid gyda ni sioc sy'n cario mlaen, ond y mwyach yn gweld, falle bod ni'n mynd i ystyried cario mlaen. Mae'r sioc. Wel, ti'n beth o, ys dim angen i ddi peryglu unrhyw beth. Os nag yw hi yn teimlo bod ni'n gallu chwarae mlaen, gyda pob parch, does dim angen i ddi mynd nôl ar y cae. Mae rhaid i hi bod yn
synhwyrol gyda'r penderfyniad fan hyn. Os nag mi gallu redeg yn esmwythol, os dim angen i os dim dydi brofi i neb fan hyn. Mae'n edrych yn fwy cyfforddus, os yw'n gwneud synwyr. 19 mlwydd oed, Meg Bowen, tair o chwaraewyr Caerdydd yn ei harddegau. Ciho hefyd yn 20 oed, maen nhw'n gym ifanc dros ben. Yn wahanol iawn i Abertawe. Mae yna 4 yn hym Abertawe, 5 mae'n rhywg dy fi, dros 30. Felly mae yna rhyw deimlad gwahanol o ran y ddau dîm. Mae'n edrych bod Meg Bowen eisiau dyn ôl ymlaen. Oedd hi'n colli ambell i gêm tymor diwetha, achos oedd hi gyda Cymru dan 19. Felly, fi'n credu bod eisiau dyn ôl y cae fan hyn. Ond fel oedd Cath yn gweud, dim byd i brofi. Gobeithio bod ni'n dyn ôl am y rhesymau cywir. A un peth arall i ystyried yw, dwi ddim eisiau gwneud yn wath. Mae chwaraewyr ifanc yn teimlo o dan bwysau weithiau i just cario ymlaen, ond dwi ddim werth unrhyw risg. Mae'n ôl y cae ac yn rhedeg yn weddol llefn ar hyn o bryd. Beth bynnag oedd yn y spray yna, mi gyda ni brynu can. Mae'n wirthiol. A ddi'n dacl fler ac yn boenus dros ben. Rhys Owen yn colli meddiant. Nia Jones i Abertawe. Mae'n edrych am y bas yna cwpl o weithiau. A newn nhw'n wneud hynny yn bwrpasol nawr mwyn rhoi lawr yr un sianel am y Meg Bowen. I gweld os yw'n gallu dal lan gyda chwarae a delio gyda chwaraewyr ymysodol Abertawe. Dwi ddim yn edrych yn gyfforddus o gwbl. Meg Bowen yn syni gweld i nôl oedd y cae. A hanner amser yn agosau, felly bod hwnna'n ffactor hefyd, jyst i weld os yw'n gallu rhoi cyfle o hun. Caerdydd y cipio'r meddiant, gwaith da gan Fiona Barry. Barry dal i fynd. Cyrnoch edrych am Barry, Nia Jones sy'n clirio. Hosford. Stacey John Davis. Digon yn ôl i Caerdydd. Tessa Gwyn. Dechrau gwthio ymlaen. Lucy Finch. A'r bas o'r capten Katie Hosford. I'r elyrth yn y cornel. Wedi gweld Rhys Owen yn ymosod. Gwaith dan amddiffynol gan Owen hefyd. Campus gan Owen. Dim ffordd drwodd, rhaid bod yna mor rwystredig i Owen. Nath i'r gwaith da, ond mae Fiona Barry'n colli'r meddiant. Nia Jones eto, mae'n mor dylentog, mae'n gymaint o brofiad, ond mae'n gadael mae'n rwydro oddi ar y bil. Nia Jones a Ciho. Dwi'n credu yn hapus da'r dacl gan Ciho. Nia Jones wedi cadw'r bil tan yr eiliad ola yn ceisio rhyw flic, felly mae Ciho wedi dalu. Jyst amser i wedel, ti'n modd fe wedi sy'n mae'r ymenydd eisiau gwneud y pethau da, ond weithiau dyw'r corff ddim yn ymateb. Dwi'n cael y deimlad bod yna bethau'n poethi falle fan hyn, o ran tymer ambell i chwaraewr. Fion Price i Caerdydd, symudiad da gan yr adar gleision. Price sy'n mynd am y gol. Wel, o weld Fion Price, a ffordd mae'n gallu taro'r bel o gicio'r rhydd, tair gol tymor yma, dwi'n credu ddim mynd am hwnna. Wel, y digon o ledau, dath i'r bel nôl ar ei droed dde, fi'n credu chwip o groesiad oedd e'n fwy na dim, ond, ti'n modd, yna'r clisg yna, wel, oedd y rhaid i ddyn wneud arbedau fyna, neu bydde fe'n nghefn yr oed. Wel, pan mae'r sych i'r ongl, ydych chi'n gweld llyged Fion Price neu gallu, oedd i'n edrych am y croesiad. Mae nawr yn edrych am un arall o'r gic gornel, yn ffigio, yn dda hefyd. Caerdydd a Molly Ciho. Price yn opsiwn. Just gwastraff yna, gwastraff dan. Mae'r bel gofod mewn i 46. Mae 10 eiliad, 15 eiliad wedi mynd. A nawr, Mae mewn trwy'r bol. Stacey John Davis, un yn erbyn un. Mae da'r sgiliau i achosi problemau fan hyn yn ar y gair, mae'n bas yn siomedig. Y Walklet yn ôl, gwaith dan amddiffynol. Gan Kerry Walklet. Gwastraff yna gan Caerdydd, ti'n modd, os taw falle cic osod yw hwnna o gornel, mae nhw'n mynd i rili mesur fel am fyna. Mae angen chwipio'r bel yna mewn, ar y cyfle cyntaf. Mae Price yn gallu gwneud hynny hefyd. Billingham. Colli meddiant. Tackle arall.
Gadran, Price eto I Caerdydd. Go tipyn o Price yn yr uniadol yma. Billingham nôl at Price. Digon o le gan Lisa Owen am y Hosford. Yn caedd I lawr. Barry. Dim ffordd drwodd. Mae'n frwydr dda rhwng Barry a Emily Thomas. Mae'n rhaid dweud, dwy chwaraewr ifanc iawn. Stacey John Davies yn cael ei llorio I yn y funud ola yn yr hanner cyntaf yma. Ie, Dyfarn Wraig a pawb arall yn y ffordd. Ond fi'n credu bydd Abertawe yn falch o weld yr hanner yn dod. Bydd y Caerdydd falle yn dyfaru ar falle colli cwpl o gyfleoedd. Ond I fi, Caerdydd falle fydd y fwyaf hapusach. Mae Jamie Sherwood yn trio'r system newydd. Mae fel bod y chwaraewyr ddim cweit wedi ymarfer y system yna yn ddigonol. Un eiliad fach ar ddiwedd yr hanner cyntaf yw Abertawe'n gallu achosi problemau. Ond maen nhw'n cwrio, mae'n dacl hwyr eto. Caerdydd yn troi tuag at y dyfarnwr. Dyn nhw'n hapus da ambell I dacl sydd wedi mynd mewn fan hyn gan Abertawe. Turner y tro yma yn hwyr. Teimlo bod hawl efo amdani. Ie, ond mae rhaid I Sean Cobb yn cael gafel ar y gêm. Mae wedi gadael cwpl o bethau fynd. Dwy gadem faled a gallwch chi ddadle mi o'n nhw'n fwy na hynny. A mae rhaid iddi cael gafel ar y gêm yma. Tamllyd ar y degau. Fi'n edrych ar meg bob hyn. Dwi ddim yn redig yn rhydd o gwbl. Ac os oes unrhyw o ran diogelu chwaraewraig, sai eisiau gwely yn dod allan yr ail hanner. Dal I chwarae ymlaen. I aros am y chwiban ola yn yr hanner cyntaf yma ac ar y gair. Cyfan yn dod I ben wrth I ni weld Meg Bowen. Dal yn gloch unwaith y lleia. Y dacl fler gan Robin Pinder. Cerdyn melyn iddi hi. Nid yr unig un. Dim goliau. Digon tanllyd yma. Ar yr egwyl yn ddisgor rhwng Abertawe a Chaerdydd.
Di sgôr yw hi yn y darbi fan hyn yn Abertawe. Mae wedi bod digon tanllyd, ond neb wedi cweit gallu tanio hyd yn hyn. Ambell i hanner gyfle i'r elyrch, ond mae'n ddisgwr hyd yn hyn yn Stadiwm Swansea.com. Croeso nôl ato ni, mae hon wastod yn gêm enfawr. Bob tymor, Nia Davies, Prif Adran tîm Dan 19 Cymru sydd yn gwmni i fi heno. Nia, mae wedi bod yn hanner cynta bach od, achos ni'n gallu gweld be mae'r ddau dîm yn trial wneud, ond sneb wedi cweit gallu cael gafel ar y gêm. Mae'r meddiant wedi trawsnewid yn llawer o weithiau. Maen nhw'n colli'r pêl llawer a di neb wedi cael gafel o'r gêm yma. Mae'n dda i gweld bod Abertawe wedi gwneud eu gwaith cartre, maen nhw wedi newid siap. A dwi'n meddwl mae hyn wedi helpu dipyn bach yn y cefn, ond mae'n bach yn, sam llawer o ergydion wedi bod yn y gêm yma. Na, ond ni yn mynd i weld yr ergydion sydd wedi bod hanner ergydion really i'r elyrch. Be wneud i o'r gwaith ymosodol mae Abertawe wedi bod yn trial wneud, Nia? Maen nhw wedi cael cyfleon, ti'n gwybod, Steph Turner fan'na, falle wedi yn well defnyddio thrwyd dde, ond mae hynna'n siawns. A maen nhw yn trio gorau i mynd mewn i y penalty box Caerdydd, ond just y final ball neu'r final shot na ddim yn dod erbyn hyn. Ti'n newydd dweud maen nhw wedi newid i siap nhw ar gyfer y gêm yma, so be'n union maen nhw wedi newid ni? Maen nhw wedi just mynd i 3-5-2, yn union fel Caerdydd, felly maen nhw'n match ei gilydd. Ti'n gwybod, mae yna 3 a 3 yn y canol, so sam llawer o pel i mynd trwy canol cae. Ond mae yna gwagle tu ôl wingbacks Abertawe, a dwi'n meddwl mae Caerdydd wedi cymryd y siawnsiau yna i mynd tu ôl y wingbacks. Un peth nath ni sôn amdano cyn y gêm ni oedd camgymeriadau amddiffynol Abertawe, a ni wedi gweld yr un fath o camgymeriadau yn digwydd unwaith eto heddi. Maen nhw weithiau yn bach yn llac gyda'i pasio, ti'n gwybod fel y siampl yma. Maen nhw'n llac ddim yn edrych ar ôl y pêl digon, neu yn cymryd gormod o cyffyrddiadon. So felly, maen nhw'n gofod mynd yn well efo hynna. Falle mae 3 yn y cefn yn helpu, achos maen nhw efo bach o fel security yn y cefn. Ond eto, maen nhw angen gwella gyda hyn. Fai mae hwnna'n wario o ran hyder yr amddiffynwyr wedyn ni, os i ti yn cadw wneud camgymeriadau bach? Mae'n gwneud dawt yn bach yn meddwl chi. Pan ydych chi'n cael y pêl, ydych chi'n gwybod bod Caerdydd yn mynd i pwyso. Felly mae first touch yn bwysig iawn iddyn nhw cael yn iawn. Felly mae'n rhoi bach o di-hyder yn y amddiffyn. Un o ser Caerdydd ni iawn, un o ser y gyngrair Ffion Price. Mae'r elyrch wedi llwyddo i gadw hi'n eitha tawel, ond am y cyfle yma ddath just cyn hanner amser. Hynna lle mae'r gwagle tu ôl y wingback, so mae hi'n un gyda llawer o egni, a mae'n neud i'r golgeidwad wneud seif arbennig fan'na. Mae yn dod mewn i canol cae weithiau sy'n gallu achosi problemau i Swansea, ond mae wedi bod yn eitha dawel, ond wedyn mae'n gallu cael cyfle, mae'n cymryd o fel arfer. Mae wedi bod yn gêm eitha tanllyd a eitha corfforol hefyd. Ni wedi gweld ambell i dacl ni a'n lwcus bod pob chwaraewr dal ar y car. Mae'r challenge yma yn eitha ddrwg. Mae'n cael cardyn melyn am hyn, ond dwi'n meddwl mae'n eitha lwcus. Ond oedd hi'n gynnar yn y gêm, a wedyn Robin Pinder wedyn yn mynd yn galed ar Meg Bowen, ac eto yn hwyr. Felly, y 2 striker Abertawe a'r cerdyn melyn. Diolch yn fawr iawn am y tro. Reit, chi siŵr fod yn gallu gweld bod pawb ar y rhaglen yn gwisgo'r fath o dynnau bach coch yma heddi i ddangos cefnogaeth i ymgyrch Show Racism The Red Card. A mae Nicky John yng nghwmni gŵr sydd yn mynd i esbonio bach mwy am yr ymgyrch. Diolch, Sioned. Yes, I'm here with Dean Pimble from Show Racism The Red Card. Dean, thank you for joining us, because I know it's a particularly busy time for you at the moment, isn't it? Tell us a little bit about what you've got going on at the moment. Yeah, definitely. It's our month of action at the moment, which is where football clubs across Wales show their support for Show Racism Red Card and the anti-racism movement by completing a match day action. We got the women's teams today wearing the shirts, holding the cards up. We got things in the programme as well, sharing anti-racism message, but also across the whole of Wales, there's football clubs supporting our campaign and showing their stance against racism in all its forms. And I was just saying to you, I can remember years and years ago, about 16 or 17 years ago, going to a launch day for Show Racism The Red Card in Wales, and it's something that's just grown and grown since, hasn't it?
Definitely. So we've been going 17 years in Wales, 28 years across the UK, and last year we had 1 million people educated through our education programmes. So it's a fantastic achievement and continue to grow and grow every year. And there's a big day coming up at the end of the month, isn't there? Tell us a little bit about yw'r Red Day and how do we get involved? Yeah, so yw'r Red Day is our annual fundraiser and awareness raiser. Last year we had 600,000 people across the UK, 136,000 of those were in Wales, so there's a massive support for Show Racing Red Card in Wales. So we're looking to hit 1 million this year, so we're encouraging football clubs, schools, all different organisations to get involved, wear red, raise funds and show their support for show racism and the red card on the 18th of October this year. Fantastic. I'm sure you'll have lots and lots of people. We'll definitely be wearing red that day. Just very briefly, you do know Ian Derbyshire, the Cardiff manager, pretty well as well, don't you? Yeah, so before my role as Show Racing Red Card, I used to actually work for Cardiff City. So yeah, Ian was one of the staff I worked with at Cardiff City. So yeah, I also know Jamie Sherwood, the manager for Swansea. So I'm keeping the balance. Yeah, got to keep the balance. And it's been a great day so far. Good game of football, and hopefully the second half will be just as good. Oh, it's great to speak to you this afternoon, Dean. Diolch yn fawr iawn. yw'r sydd nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl ar gyfer yr ail hanner rhwng Abertawe a Chaerdydd mewn cwpl o funudau.
Croeso nôl ato ni, oedd y chwaraewyr mor eiddgar i ail ddechrau. Ond ddim yn siarad sydd hysbysebion dod i ben ta best. Dim chi'n di methu dim. 10 eiliad sydd wedi bod. Neu 30 eiliad. Cic cornel yw i Abertawe. Reit ar ddechrau'r gêm. Ac yn parhau yn ddisgwr. Mae Abertawe'n ceisio newid hynny. Hosford yr gic. Ac Caerdydd yn ceisio gwrth ymosod. Mi oedd na drosedd na. Ar Megan Bowen. Digwydd bod. Gath i anafu yn hanner cyntaf. Mae dal ar y cae. Dal yn cystadlu. A diddorol. Dim yn aml mae'r gêm yn ddail ddechrau cyn y rhaglen, Gath. Na, ond mae'n dda i cadw bawb i just dyfalu beth sydd wedi digwydd. Cofio'r cwestiwn ys bod what happened next? Na beth oedd e, ond gyda nhw gic cornel yn gyflym iawn, felly ie. O'n i'n barod, oedd fi y Cath yn barod, so beth. Bendant yn barod amdani. Am felly dacl Lithyr yn hedfan mewn unwaith eto, Hosford. Bale yn mynd tu ôl iddi. Abertawe'n edrych yn weddol penderfynol ar ddechrau'r ail hanner yma. Diddorol fan hyn, ac mae Hosford yn cipio'r meddiant eto. Caerdydd sy'n cyrio. Mae'n gynnar iawn, Cath, ond mae'n edrych eitha pwrpasol fan hyn, dechrau'r ail hanner yma, Abertawe. Mae'n sicr fwy o bwrpas, fwy o dwyster, fwy o gyflymder gan tîm Abertawe. A mae hynny'n beth da i weld, i chi ffili dyfaru ar ôl 90 munud o beidio roi'r ymdrech mewn, felly fi'n tybio bod Sherwood wedi rhoi cryn dipyn o gwybodaeth i'r chwaraewyr a gen i weld beth sy'n digwydd yn yr ail hanner. Dyma fe ar y gair. Y rheolwr newydd hefyd o ran Abertawe, Jamie Sherwood, cymryd Chris Church. O'n i sôn amdano fe yn y hanner cyntaf, nos gen i ddymuno gyda ni yn rheolwr newydd wedi bod gyda tîm Caerdydd dros 10 yn ôl. A Caerdydd sy'n chwarae'n Lloegr, y Gwalia United erbyn hyn. Llwyddiant gyda Yw'r hefyd i Sherwood. Tipyn o lwyddiant gyda Yw'r i fod yn 10. Ni'n gweld chwaraewyr fel Nia Jones oedd gyda fe yn Yw'r. Nôl gyda fe nawr. Abertawe. A'r meddiant Abertawe yn disgyn. Cic rhydd fyddi. Jess Williams yn cael ei chorio. Dyma Nia Jones. Cyn-gapten Cymru ym Pêl-Droed. Oedd wedi ennill 30 o gapiau Pêl-Droed i Gymru cyn newid i champ. Mae'n nawr nôl yn y byd Pêl-Droed gyda Abertawe. Gymaint o brofiad, ond fel ni wedi gweud, dim quite wedi addasu nôl i'r gêm Pêl-Droed eto. Mae wedi bod allan o'r gêm ers gymaint o flynyddoedd. Ond mae'r profiad ni'n clywed rwy'n yn y gêm y cyntaf tymor falle wrthnos diwetha yn gweud, oedd e'n taro chi gymaint oedd hi'n siarad a gymaint oedd hi'n trio helpu'r chwaraewyr o'i chwmpas i. O ie, yn sicr, mae'n mynd i fod yn ddylanwad arbennig iddyn nhw, ond mae'n mynd i cymryd amser i setlo, amser i falle ddasu nôl mewn i'r cyflymder y gêm. Mae'r gêm wedi symud mlaen ers bod hi wedi chwarae, ond yn sicr o ran helpu ar y cae ac oddi ar y cae, mae'n amrysiadwy, mae'n rhaid dweud fel unigolyn. Caerdydd goffod ymateb fan hyn, achos mae Abertawe wedi dechrau tipyn mwy penderfynol. A chwaraewyr ar lawr bobman, Katie Osford sydd lawr, sydd wedi cael ei dal yn ei gwyneb o bosib. Ie, bel yn y gwyneb yna i Katie Osford, mae'n iawn, ond mae'n brifo, mae Peli yma'n galed. A i fod yn deg, oedd e'n mor agos o gic. Oedd ei ffili hyd yn oed mynd mas y ffordd. Osford, capten Abertawe. Yn brif sgoliwr tymor y diwetha hefyd. Neb wedi cael gol hyd yn hyn pnawn yma. Caerdydd wedi ennill pob gêm hyd yn hyn. 3 allan y 2. Abertawe wedi ennill 2 a 1 gêm gyfartal. Di sgôr yn erbyn y Bari yn y canol. Abertawe'r unig dîm i ennill yn erbyn Caerdydd tymor diwetha. Lwydden nhw'n wneud hynny ddwywaith. Ond Caerdydd yn cipio'r treble. Ennill yn erbyn Abertawe yn rhwng gynderfynol Cwpan Cymru hefyd. Oedd na gyfnod rhyfeddol yn y gyngrair ar un adeg. Wnaethon ni weld Caerdydd yn gofod ymateb fan hyn ac yn amddiffyn. Maen nhw'n gweud hynny'n dda i fod yn deg. Niamh Jenkins just yn gadael hwnna i Chamberlain. Mae'n rhaid bod yna gyfathrebu mewn mlaen yn y cefn fan yna.
Ie, yn sicr, mae Caerdydd nawr eisiau bêl. Maen nhw wedi bod 5 munud heb y bêl. A bydden nhw eisiau adeiladu patrymau ymosod hefyd. Ond gen i weld, mae un camgymeriad yn mynd i falle creu cyfle neu creu sefyllfa lle mae gol yn cael ei sgorio. Ond wrth i'r cloc mynd yn ei flaen dyl, os dim un tîm eisiau colli'r gêm yma. Beth am ennill y gêm, dyna mae Hosford yn ceisio wneud i Abertawe, mae'n dal i fynd. John Davies yn galw amdani, a draws gan Hosford, cyfle i Abertawe, ond Caerdydd yn ôl yn gwneud digon. Ie, fi'n credu bydd Stacey John Davies sa'n credu gath hi falle drychiad glân ar y bêl, nath Hosford yn dda iawn fanna, a y bêl yn un gywir, tynnu'r bêl yn ôl, ond i fod yn deg, amddiffynwyr Caerdydd fyna yn dda iawn. A'r olwg yna, fi'n credu, nath Bowen yn dda i neidio mewn, achos dyna ddyn ôl reit ar yr eiliad ola, fi'n credu falle bydde wedi bod yn drosedd ar Hosford. Ie, yn sicr, a'n enwedig, dwi ddim yn 100%, fi'n siŵr, felly oedd hi ddim eisiau gwneud newid i hi hunan, ond mae hynny yn gofyn cwestiwn wedyn, ydy hynny yn mynd i roi mantais i Abertawe? Oherwydd hynny, ond mae cwpl o ferched ar gardiau felyn, felly mae'r ail hanner am ydl yn mynd i fod yn digon agored. Yn teimlo'n fwy bywiog yn barod, y Caerdydd gyda Kehoe, maen nhw'n glir nawr, mae yna gam sefyll. Lisa Owen oedd yn cam sefyll, ond tro Caerdydd i ymosod. Syniad da, Kehoe drwodd, ond bendant yn cam sefyll fan yna. Chi'n gweld yn y pen draw, sy'n gwneud llawer yn ddi. Ie, yr ongl yna ddim actually yn dangos bod e'n off mor wael. Yn agos? Ie. Mae yna anaf arall, na pan mae yna oedi fan hyn. Ni wedi bod yn trafod Meg Bowen tipyn yn ôl yr anaf na gath hi yn yr hanner cynta. Wel, mae'n edrych yn eiliad pryderus i Abertawe eto. Emily Thomas sydd yno. Mae'n upset, felly ni ddim cweit yn gwybod beth sy'n digwydd os yw un... Llawn i'r braich. Mia Jones yn dod draw. Weles i ddim o'r digwyddiad. Anaf yw llawn ei braich yw felly posib bydd yn iawn, ond edrych yn boenus. Ni'n mynd i weld eto, falle bod chi eisiau edrych i ffwrdd nad yw'n ôl hynny, ond... Mae'n sy'n cael ei tharo, mae'n edrych mor ddinod, ond yn amlwg, mae rhywbeth di'n eidolir, mae rhywbeth di'n brifo. Ie, Penelyn, y fe, falle mae'n edrych falle taw Penelyn yw e, neu... Mae'n syndod yw gnoc bach, unrhyw beth yn gallu digwydd, nag oes digon y gefnogwyr, mae'r glaw yn parhau i ddisgyn, ond maen nhw'n parhau i heidio yma ar gyfer y gemau yma hefyd. Mae'n wych gweld hynny. A just pob oedran, ond gymaint o bobl ifanc, yn fechgyn ac yn merched, yn dod yma hefyd i wylio'r gemau a'r newyddion da fan hyn. Credu bod ni'n cario ymlaen. Emily Thomas, ni'n gael Emily Thomas yn cael anaf. Meg Bowen hefyd wedi brifo. Mae'n gêm ddarbu. I ddeall yna. Dwi'n ei to fe, bron deg fan wedi mynd yn yr ail hanner. Bach mwy bywiog. Yn hanner cyntaf, gol geidwad allan, beth yn y byd oedd yn ymlaen fyna gan Cerin Chamberlain. A bydd hi'n gweud, oedd hi'n gwybod iawn beth oedd hi'n gwneud. Just herio pobl. Ie, gath hi hynny'n anghywir dy fe, the bounce o'r bêl. A'r techneg fanna ddamseru, just lwcus iawn. Camgymeriad eto, cyfle, Stacey John Davies. I'r gol mae'n mynd, yn fler, ond dyw Abertawe ddim yn poeni. Gath Niamh Jenkins draw i geisio rhwystroi, ond unwaith eto ar y llwyfan yma, y llwyfan mawr. Stacey John Davies yn taro i Abertawe. Wedys i, mae'r ferch yna mor brofiadol, mae'n joio la achlasuron mawr fan hyn. Hinse o gamgymeriadau dyl rhwng amddiffynwyr Caerdydd a Stacey John Davies yn cymryd mantais llawn o hynny. Y gol geidwad yn gyntaf, wedyn pas sgwar fanna. A Stacey i trier, pas sgwar i Megan Bowen mi oedd i fod,
Ond Stacey John Davies yn ryngipio'r bêl ac yn cadw ei cwl I fynd o gwmpas Chamberlain fanna. A I fod yn deg y tacl yn ceisio dod mewn, ond Stacey John Davies a digon o dechneg a digon o pŵer I sicrhau bod y bêl yn mynd I gefn y rwyd. So go on eto, Reeve Jenkins, pwys yn sgorio as John Davies yn cael, yn siŵr, ond y dacl, Oedd y dacl hwyr o'r tu ôl. Oedd hi bron achub I, Ie, felly. Wel, Blair yn y beidio, mae Abertawe ar y blaen, gol I ddim. Stacey John Davies. O'n I wedi siarad am camgymeriad o fe, y gol geidwad, wedyn pas sgwar, chi ffili wneud pas sgwar o safle cefn o'r chwith, neu dyna beth sy'n digwydd. Felly, Caerdydd, y pencampwyr. Dewch chi weld sut maen nhw'n ymateb I hyn ar ei hôl hi. Di ennill pob gêm hyd yn hyn. Tymor yma, Abertawe unig dîm I ennill yn ei herbyn nhw. Tymor diwetha, bant nhw eto, Lisa Owen sy'n herio, Emily Thomas yn ôl. Ar ôl yr anaf nawr braich, mae Thomas di cipio'r bêl yn ôl. Pinder, Llei Pinder, Abertawe di deffro. Stacey John Davies, cys y glas yn amgylch hynny. Gen I weld, gen I weld nawr, siwt mae Caerdydd yn gallu, ymateb i'r sefyllfa yma. Mi fydd Abertawe, mae Abertawe digon o brofiad ar y fainc. Mae Chloe Chivers yna, mae Daniel Brodest yna, mae nhw'n ddwy chwaraewraig brofiadol iawn. Mae Tate Trivett, mae hi'n gyflym iawn chwaraewraig newydd, felly mae opsiynau gyda Abertawe I barhau gyda tîm cryf. Bob Broadhurst, bydde wrth I bodd y chwarae yn erbyn Caerdydd yn bydde, oedd hi'n am flynyddoedd. Yn Cio, i'r adar gleision fan hyn, ceisio mynd ar ben I hun, Cio, Nia Jones. Eto, mae'n oedi cyn clyrio, oedd hi bron cael ei dal, yn gwneud digon. T'ma fe, ar y golwg cynta, oedd hi'n meddwl bod Skinner yn mynd I ddod I ôl hwn. T'mod? Chi'n gweld hi'n edrych? Ie, ond oedd ni ddim falle'n sylweddoli pan mor bell mas oedd hi. Pinder, yn ôl yn ddwm. Ie, ni'n gweud Abertawe unig dîm I ennill yn erbyn Caerdydd tymor diwetha. Caerdydd I ennill pob gêm hyd yn hyn tymor yma. Abertawe heb golli. Llan Sawel yn gyfartal pnawn ma. Dyn nhw ddim wedi colli. Ennill I tair gêm gyntaf, gêm gyfartal pnawn ma. Felly beth sy'n mynd I newid fan hyn? Fi'n cael y teimlo bod rhywbeth yn mynd I newid. Bydd rhaid I rhywbeth newid. Mae Caerdydd I ennill pob gêm. Abertawe heb golli. Dach chi'n ei weld y gol to, felly? T'ma fe, Dal, os neb yn twymo lan o ran eilyddion, ond ie, bas sgwar, dyna'r broblem mynd, oedi, bas sgwar, a oedd e rhy bell I ffwrdd I Megan Bowen I derbyn y fel, a Stacey John Davies, mae'r dacl yna'n hwyr fyna, yn wael o'r lwcus bod Stacey John Davies wedi rwydio'r bel. Neu fe, bydde hynny'n gicor smorten. Mwyaf fi'n gweld I, Cath. Fi'n cytuno olwg gynta, ond ni'n meddwl mae rhyw dacl I geisio cael y bil na, mae'n eto. Tacl fler, bant o nhw eto, Pinder di troi am y chwith, oedd y bil di mynd i'r dde. Ond y gyfle fyna hefyd. Ie, diffyg cyfathrebu. Cullen yn troi yng nghanol y Kai Williams. Dan bwysau I Abertawe. Felly, sut fydd Caerdydd yn ymateb? Mae eilyddio fi'n credu yw'r ymateb cyntaf Dal. Wel, byddwn ni'n syni. Mae'n Michaela Cook sy'n paratoi ddod i'r cae. Ie, cyn aelod o Academi Coleg y Cymoedd. Nawr de. Fi naill ai wedi dysgu lot o rai, neu maen nhw wedi bod yn Academi, a fi'n gwybod chi'n chwerthin, ond mae hi genuinely wedi bod gyda ni. A mae wedi cael ana, fi'n credu, eitha cas, felly mae wedi colli spel allan o'r gêm, felly byddai'n hyfryd os geiff I fynydau fan hyn heddi. Fi'n cofio trafod I gyda ti cyn hyn, Cath, a fi'n cofio sgwennu lawr y gair cyflym amdani hi. Ydy, ie, mae'n gyflym. Eto ar y fain cefyd Eliza Colley, prif sgoriwr y gyngrair tymor diwetha. Yn siŵr sy'n mae anaf falle, neu dacteg sy'n newid o ran hynny. Mae'n gam sefyll fan hyn. Dim angen cam sefyll, chwaith. Digon amser gan Cernog I edrych ar draws y llinell fan yna. O, mae'r ddau yn paratoi eilyddio. Chloe Chivers sydd yn sefyll na I Abertawe. Ac yn gadael, ac yn dal I braich I raddau, nag yw I, Emily Thomas. Dwi'n edrych yn gyfforddus o gwbl. Chloe Chivers sy'n dod ymlaen. Mae'n gymeriad, Chloe Chivers. Mae'n dipyn o chwaraewr hefyd.
Ydy, a ti'n meddwl be, neith i really... Mae'n joio'r amgylchiadau yma ar y chlasuron yma, ti'n meddwl, a ni'n gwybod be mae'n gallu gwneud yn dechnegol. Heb oct am yn bai, hi yw'r chwaraewraig gorau dechnegol yn y gyngred. A bydd hi eisiau rhoi stamp ar y gêm yma nawr bod i'n mlaen. Mae Caerdydd Cook sy'n dod i'r cae i Caerdydd, y pencampwyr ar ei hôl hi. Credu Laura Cyrnock. Ie, Laura Cyrnock wedi gadael. Mae'n rhan i weld Cyrnock. O, mae Chivers yn syth yn mynd am y gol. Scoresbury yn mynd am y gol. Mae'n gallu taro nhw o unrhyw le. Felly dwi ddim yn sioc bod wedi mynd am honna. A'i chyfforddiad cyntaf hi hefyd. Ond na fel yw na i personoliaeth i, mae'n really bwydo o'r gemau fel hyn, a mae'n mor dylentog. Diolch amdani, wedyn ni weithio hefyd. Ie, ni angen o hi pnawn, mae'n ag ni. Credu bod ni. Fi'n credu bod ni. Sa'n credu bod y Caerdydd yn gytuno, bod ni angen ni. Yn dod ar ryw sparc i bopeth. Toby Chivers. Caerdydd yn colli. Mae'n dod i stori fan hyn. Yn Abertawe ar hyn o bryd. Dwi'n dipyn o ddatganiad, os yw'n gallu cipio hon. Mwy o rygbi i ddod yr S4C. Nos iau. 4-5 yn fyw ar-lein, Casnewydd. Yn gwrdd ar Porthmin o lan ymddyfru. Gymaint o chwaraeon i ddod yr S4C. Yn PêL-DROED, yn rygbi, hanner marathon Caerdydd, ralio, bach o bopeth. PêL-DROED yn y canol hefyd. A Publicwm. Rhywben yn Cwm Tawe sy'n cael yn sylw ni ar hyn o bryd. Mae'n o'r blaen o gol i ddim yn erbyn Caerdydd. Angofiwch am safon y gêm o bosib. Mae'r canlyniad yn un mawr ar hyn o bryd. A'r Elyrch yn ceisio cyrio. Mynd am yn ôl Manu at Chris Skinner. Ac yn barod, ni yn yr hanner awr olaf, wel, neu hanner gwag neu hanner llawn uwch gwydr chi. Ni yn yr hanner awr olaf, mae'n hanner awr i fynd, digon amser i Caerdydd, ond os Abertawe yn gallu dal mlaen ennill y gêm yma, bydd e'n ganlyniad mawr iddyn nhw. Ie, sicr, mi fydd e'n ganlyniad enfawr, a mi fydden nhw eisiau fuddugoliaeth fan hyn yn y stadiwm o flaen y cyfnogwyr yma. Rheolwr newydd hefyd, Jamie Sherwood, Chivers ar y cae, gwell gan Abertawe. Mae'n bas lan, pwy sy'n cyrraedd na gyntaf. Dim problem. Isian yn Evans, dwi ddim yn fentro nawr ar ôl y bas nath arwen at y gol. Na, a'n y gyd bydd Abertawe eisiau gwneud yw just cadw Caerdydd lawr a'n ochr yma ar y cae. Mae Chivers yn gallu seithi o unrhyw le. A na be fi'n tybio bydd i'n neud. Walklet i Caerdydd. Nia Jones yn camu mewn. Gwaisbyn Hancocks i Abertawe. O Stacey John Davies wedi crwydro rhy bell. Mae'n cam sefyll. Maen nhw wedi bod lot gwell ail hanner i fod yn deg da Abertawe. Wel, fi'n credu bod nhw wedi cael falle llon ceg o gyfrwyddiadau, cymhellion di weithio'n bach fwy galed a gwella'r strwythyr. Mae'n weithiau, mae Abertawe, o'n nhw'n edrych fel bydde on-camgymeriad yn helpu nhw yn ymysodol, a dyna beth digwyddodd. Ond mae ansawdd Stacey John Davies yn helpu hynny. Mae Caerdydd a digon o chwaraewyr da i unioni'r sgôr fan hyn. Mae'n chwarae'n wych ar hyn o bryd. Caerdydd. Cael ei gwthio nôl eto, Niamh Jenkins yn lledu pethau. Mike Bowen dal ar y cae ar ôl dacl yna yn yr hanner cyntaf. Bas yn fler, ac Abertawe hapus i byd i fynd yr holl ffordd nôl at Chris Skinner yn y gol. Mae'r cae mawr yma yn sydyn yn mynd i helpu Abertawe, byddwch chi'n tybio. Lle gan Pinder, dwi ddim yn mynd i gyrraedd yna. Mae jyst yn mor ddiddorol gol Caerdydd yna. Dyn nhw'n mentro, nag nhw. Mae'r camgymeriad yna yn ei pennau nhw. Camgymeriad yn arwen at y gol, a mae yna rhyw nerfusrwydd o gwmpas. Ti'n Fion Price, bydde i byth jyst wedi cigol bêl allan o'r cae fanna. Mae'n digon o gallu di jyst droi a roi'r bêl nôl i'r golgeidwad, ond yn naturiol, sa'n credu bod nhw'n orhyderus i wneud hynny. Mae'n gêm ryfedd yn dywi. Unwaith mae rhyw ansicrwydd am heiaeth yn eich pen chi. Mae mor anodd
ymateb, a drychwch ar y dorf na. 2,225. A wir i chi. Os chi'n gynnes ac yn glid gatre, mae rhain yn arwyr am fentro allan ar y tywydd yma yn Ne Cymru heddi. Mae wedi bod yn bnawn ofnadw wedyn ni o ran y tywydd, ond maen nhw yma yn ei miloedd. Braf iawn gweld nhw. Sy'n mynd i da fan hyn gan Caerdydd, ond hynny edrych o bod yn dod i ben. Nia Jones yn gwneud digon draw o hi, ildio'r tafliad. Ni'n mynd i weld nawr pa mor drefnus yw Abertawe. A pa mor beryglus yw Caerdydd. A dim yn beryglus, maen nhw'n dachr dadle ymysg ei gilydd. Maen nhw'n rhoi stredigaeth allan na. A'r pencampwyr dan bwysau, trebl tymor diwetha, y dwbl tymor cyn hynny. Yw'r gŵr yma, rheolwr newydd Abertawe. Yn mynd i sicrhau sioc ar ddechrau'r tymor newydd. Wel, tymod, ni fe les i Abertawe yr on hyder yn sicr. Tymod, fynd nhw'n cael un gêm gyfartal yn erbyn y Bari a ddyn rwystredig fi'n credu. Eliza Colley fan hyn yn cynhesu, mae'n edrych fel bod hi'n dod mlaen, ond tymod, mae'r cae yma yn enfawr a o ran redeg, mae Caerdydd wedi dechrau'r chwaraewyr o ran oedd yn gyrfforol gyflym a dyw hynny heb gweithio. A dyw Eliza Colley, mae hi'n chwaraewraig hollol wahanol, mae hi eisiau bel mewn i'w thraed oherwydd yn gyrfforol, dwi ddim yn medru falle, tymod, gwasgaru falle y pellteroedd ar draws y cae, ond gewn ni weld. Dwi bron dweud bod Caerdydd wedi gwneud dim yn ymwysodol yn yr ail hanner, felly mae wedi ngofio am felly symudiad bach, yma Abertawe wedi chwarae'n dda. Wel, pan ych chi'n tynnu Conog off y cae, a hi yw'r felly prif ymwysodroig, a does dim byd arall wedi dod oherwydd hynny, wedyn ych chi'n tablu'r dais nawr, nag ych chi gweld pwy arall sydd ddim yn ei medru camu lan. Yn eistedd ac yn gwylio, rheolwr y tymor, tîm y tymor, yn colli, ac yn colli'n Abertawe hefyd. Dyn nhw'n mysau colli unrhyw gêm, heb sôn am gêm yn erbyn y gelynion penna. Y ddau yma sydd wedi bod yn gyntaf ac yn ail y tymorau diwetha, pencampwyr y 5 tymor diwetha rhyngddyn nhw. Caerdydd di ennill y gyngrair dwywaith yn olynol. Oedd na hat-trick i Abertawe o ran pencampwriaethau cyn hynny. Stacey John Davies, sgoriwr yr unig gol at Hosford, edrych am Pinder. Allan yr aithi, tafliad i Abertawe fi'n credu bydd y penderfyniad. A ni hanner ffordd drwy'r ail hanner. Wel, tafliad fel arall yw erbyn hyn. Ie, dyfarnwr y gwrdd newydd ei meddwl fanna. Ni'n gofyn mynd am yn ôl. Mae gan Abertawe hanes o ennill yn erbyn Caerdydd i fod yn deg. Sim llawer yn ennill yn erbyn Caerdydd, ond Abertawe sy'n dueddol o wneud hynny. Nhw'r unig dîm i ennill yn erbyn nhw'n y gyngor tymor diwetha, yn ennill ddwywaith. Ath Caerdydd ar un adeg bron 2 flynedd heb golli gêm yn y gyngrair. Mis Mawrth 2022 i fis Chwefror flwyddyn yma. Ac Abertawe oedd y ddau golled ar y dechrau ar diwedd yr ediad. 35 o gemau cyngrair yn allan o 30 a 5 yn gyfartal. Ond Abertawe dechreuodd yr hediad a nhw orffennodd yr hediad, a maen nhw'n ceisio stopio'r hediad bach nhw ar ddechrau tymor yma. Di ennill 3 yn olynol, maen nhw'n colli fan hyn ar y 20 munud sy'n fynd hefyd. Ie, mae'r cloc yn ffactor nawr, a bydd y chwaraewyr Caerdydd yn hollol ymwybodol o hynny. O'n i'n meddwl bod Eliza Colley yn mynd i dod i'r cae, ond cyfle o bellter Barry sy'n mynd amdani. Fiona Barry, un o'r chwaraewyr newydd, yn 19 oed. A tyma be, mae hi wedi trio'n galed i effeithio ar y gêm, mae'n ifanc, mae'n newydd, a fi wedi bod yn plesio gyda hi, a chyfradd gwaith, mae wedi gweithio'n rili galed, a mae dal yn dysgu'r gêm, felly i wario'r lefel yma, ar yr ychlaser fel hyn, chwarae teg iddi. Wel, oedd Caerdydd bron cipio'r meddiant yn fyna. Abertawe'n lwcus i fod yn y sefyllfa yma. Wel, mae yn drosedd, dwi'n credu. Mae'r ddau ar lawr. Bowen sy'n lawr, unwaith eto. Yn edrych fel
Fi'n credu nath Bowen stopio. Oedd hawl gan chwaraewyr Abertawe i fynd am y bêl. Oedd hawl iddi wneud hynny. Hi oedd ar momentum, a fi'n credu nath Meg Bowen stopio yn ei unfan. A wedyn dath y contact rhwng y ddwy. Mae'n iawn, mae ddan, mae fyny. Yw, y Chivers yma. Oedd hi'n edrych yn bell i ffwrdd ar un adeg, fel sydd wedi llewygu. Mae wedi cael Caerdydd melyn am hwnna i gyd. Ie, fi'n cytuno taw. Ie, efo Chivers yw e? Na, dim Chivers. A dyma ni eto. Wel, mae'n anodd asesu hwnna, i fod yn hollol onest. Os oedd hi'n Caerdydd melyn, neu beidio fel sy'n tynnu allan o'r dacl. Caerdydd melyn yw'r canlyniad y cyfan. Mae'n edrych yn bell i ffwrdd fan hyn, i fod yn hollol onest. Ond ti'n meddwl beth, unwaith eto, o ran diogelwch chwaraewraig, mae angen iddi dod oddi ar y cae. Mae dal yn glwb o'r dacl gyntaf cyn hanner, a mae dal yn chwarae. Ydy hynny'n golygu bod hi, erbyn bore bori, ydy hi'n mynd i bod allan am mis oherwydd diffyg diogelwch chwaraewraig. A dyna beth sy'n bod gyda PêL-DROED ar draws y byd. Does dim digon o reolau o ran cyfarfod yn y gêm. Teimlad o gwmpas yna i gyd. Abertawe nawr sy'n pwyso unwaith eto yn y gyfle nhw. Ceisio dyblu'r fantes gan o gic gornel. Oedd na deimlad reit ar ddechrau digwydd yna o ran cyfarfod. Oedd yn edrych fel bod Meg Bowen bron di llewygu, ond gawn ni weld beth ddaw. Oedd yn edrych fel bod llawer yn poeni Abertawe ôl y symudiad yna. Cic gornel, dwi'n Caerdydd ddim di ymateb. Mae'n di mynd ar ei hôl hi. 10 munud mewn i'r ail hanner. Oedd yna bron 20 munud nôl nawr. Ond prin iawn o ymateb ni wedi gweld gan y pencampwyr. Yn amddiffyn, Hosford. A'r gic gornel. Mae'n un dda hefyd, Stacey John Davies. Nôl at Meg Bowen, sydd ddim yn edrych yn gyfforddus am gyfle. Maen nhw wedi methu cyfle eiraidd. Jeff Williams yn sgorio wythnos diwetha, ond yn methu y cyfle i wneud un ddwy i ddim. Am ddiffynrwyg yw i dal, a dyna beth sy'n digwydd. Mae fel Cath Morgan o flaen y gol yn gweld y rwyd yn glir a yn methu. Felly, i fod yn deg iddi, oedd hi yn y lle cywir, ar yr amser cywir, ond weithiau, chi ddim cweit yn gwybod beth i'n neud. Ond geif fi byth cyfle gwell. Nawr mae Caerdydd yn pwyso. O un pen y cae llach dal i fynd hefyd yr adargleision. Yr ergyd yn syth at y gol geidwad. Mae Skinner yn falch i ddal honna. Barry yn torri drwodd. Unwaith eto, Barry, mae o hyd yn weithgar, mae'n trio gorau glas, a mae'n effeithiol, mae rhaid dweud, mae'n chwarae'n erbyn menywod, a mae'n ferch ifanc iawn, a wneud hyn ddim lles iddi o gwbl i cael y profiad yma. Ddeunaw oed, Barry wedi dod o, y bedwaredd hain yn Lloegr, Bridgewater United, nod Abertawe eto. Stacey John Davies yn ddylanwadol, tacl dda. Tacl bwysig gan Kehoe. John Davies yn oedi rhyw ychydig. Oedd yma'n dacl wael gan Rachel Cullen chwaith i fod yn deg. Kehoe, mae mor effeithiol yn y tîm yma. Mae chyfraniad hi wedi bod yn bendigedig. Mae rhaid dweud dros y tymor diwethaf. Stacey John Davies a Hosford sy'n cyfuno. Tacl bwysig gan Niamh Jenkins. Mae yna eilyddio. A mae Liza Colley yn dod i'r cae. Prif sgoriwr y gyngrair tymor diwetha. Colley, 17 y goliau cyngrair wrth i Kerry Walklet adel. 29 o goliau ym mhob cystadleuaeth, a mae Caerdydd angen un fach arall ganddi pnawn yma. Wel, mae'r amser yn redeg allan dan, mae dyn ni pryn 20 munud i ware. Gewn ni weld os yw Liza Colley yn gallu effeithio y gêm yma nawr. Mi fydd Abertawe eisiau sgorio ail gol, neu yn sicr cipio'r fuddugoliaeth fan hyn. Mae'n drosedd, Niamh Jenkins a Stacey John Davies. Yn syni os nag oes na Gerdyn Melyn yn ymddangos ac ar y gair. Dyna ni. Synigaidd iawn, oedd hi'n gwybod yn iawn Jenkins bod Stacey John Davies yn glir fyna, mae lot fwy cyflym na hi, oedd y groesiad yna, oedd cyrff yn y cwrt chwech Crysau Gwyn yn aros i'r bêl i cael ei roi ar y llawr fanna. Yn sôn ar ddechrau'r pnawn, Cath
ciciau gosod wedi bod yn bwysig, am felly beniad gan Abertawe pan oedd yn Steffan Wrexham, maen nhw'n amlwg yn pwyso fan hyn. Wel, wneud Chivers gyda'i droed chwith tyrannu'r bel yma, mor galed yma'n gallu. If you're a goal. Yeah, exactly, yeah. Dyw hynny ddim tu hwnt iddi, ond yn sicr wneud i roi lle mae'r ardal beryglus, cwrt chwech, ar y smotyn. Dyna hi gan Chivers oedd un da hefyd. Shannon Evans yn clyrio i Caerdydd yn gwneud digon. Chivers ar draws hefyd. A rhyw adael gleision yn gallu creu rhywbeth fan hyn. Pencampwyr angen pwyso. Maen nhw'n edrych seg at y dyfarnwr eisiau cic gryf. Dyn nhw'n mynd i gael un. Ie, dyw dyfarnwr heb rili cael gabl ar y gêm yma. Mae'n stopio nawr. O, dim angen? Na. Y bel gan Caerdydd, y meddiant gan Caerdydd. Ond eto cic gryf i Caerdydd. Mae'n ddifur y gwaniaeth yn y ddau dîm. Lot o chwaraewyr yn ei harddegau gyda Caerdydd yn ifanc yn gyflym. Rhoi hun gan Abertawe, ond profiadol hefyd. A mae'r profiad na yn teimlo'n bwysig ar hyn o bryd. Nia Jones bron rhyddhau Hosford. Gwell gan Caerdydd. Ffion Price nawr de. Tipyn o bas, golgeidwad allan, cam sefyll, ta beth? Ie, a dyna'r bas, i fod yn deg y ddwy am ddiffynrau canol fyna, a'n mynd i gorfod edrych dros esgwydd ar Eliza Colley yn dod trwy iddo, ond mae Claes Skinner, oddi ar ei linell, yn darllen y sefyllfa ac yn sicrhau bod hi'n wneud arbediad ta beth a ennill y bel yn gyntaf. Ond mae Abertawe, ar hyn o bryd, sa'n gweld, ond i bai unwaith eto, bod camgymeriad, sa'n gweld bod ni'n mynd i falle colli'r fuddugoliaeth fan hyn prynawn yma. Mae gormod ar y lein. Cath Morgan sy'n cadw cwmni i fi yn y pwynt sylwebu. Cath yn sôn, falle mae camgymeriad fydde'r gwahaniaeth. A dyna yw'r gwahaniaeth ar hyn o bryd. Ond mae Caerdydd yn ceisio newid pethau. Y pencampwyr ni a Jones yn amseru honna'n berffaith. Wel, am bob 5 camgymeriad mae'n neud, mae'r un yna yn hi'n werthfawr. Wel, Chivers yn cam sefyll, dyw hi ddim yn gallu credu'r peth. Na wedi un peth arall, nath amddiffyn Caerdydd, jyst stopio i ofyn am y penderfyniad. Mae'n lwcus bod nhw wedi cael y penderfyniad. Ie, Chivers yn twyllio fyna. Tyma be? Fi ddim yn siŵr, na. Waw, oedd yna'n gamgymeriad gan Just allan o'ch llun, mi oedd yna amddiffynwr mewn glas. Nawr de, Caerdydd, ni'n mynd o'n pen cael llall ar hyn o bryd syth at y golgeidwad. Fret, Skinner, a byddwch chi'n disgwyl yr parafeddig bod yn ddiogel yn y cefna. 12 munud i fynd, mwy o bêl-droed i ddod. Di Gwener yn mynd i fod yn brysur. Mae tîm Matty Jones, Cymru, dan un ar hugen, yn ein yn wych ar hyn o bryd yn y rowndiad rhagbrofol ar gyfer yr Euros flwyddyn nesaf. Ac yn syth ar ôl ni. Ni weld y golgeidwad allan. Tîm Craig Bellamy. Da'n mlad yr ia, cyngred y cenedloedd. Reit, 12 munud i fynd. A ofio ni am yr hanner cyntaf yn gyfan gwbl fi'n credu. Mae'r ail hanner wedi bod yn well. A fi'n credu fydd y 12 munud ola ma'n ddiddorol cael. Ie, mae bach o sŵn ma'n dal nag ysem, mae bach o awyrgylch am y nawr, a fi'n credu bod y merched yn teimlo a naturiol bach o nerfusrwydd i bod yn hollol onest. Bydd Abertawe yn poeni. Mae Caerdydd yn chwarae'r bêl uniongyrchol ar hyn o bryd dros pennau am ddiffynraig Abertawe, a mae rhaid bod help yn dod o canol y cae i diogelu hynny, neu fe all Caerdydd unioni'r sgôr, a bydd hynny yn hynllef i Abertawe sydd gyda bob pwrpas wedi reoli'r gêm yma yr waelod yr hanner gyntaf. Mae'r ail hanner i bod yn deg Abertawe sydd wedi mynd â hi. A pam eich chi yn y sefyllfa yna, a'r bêl yn dod yn uniongyrchol, efe tueddiad yw camu nôl gormod, neu beth dylech chi fod yn neud i ddelio dy hynny? Wel, mae angen camu nôl cyn bod y bêl yn mynd dros eich pen mwyn clirio'r llunellau. Dylai bod neb yn redeg am yn ôl. Chi angen darllen y sefyllfa a gostwng o ran safle'r corff mwyn symud ymlaen ar y bêl. Hyfryd gan Cook i Caerdydd, sgiliau. Mae'n gormod o grysau gwyn yno. A dim digon o grysau glas i helpu. A'r teimlad fan yna, wrth i Abertawe fynd yr holl ffordd nôl at Skinner. Skinner yn uchel, Bowen allan, capten Caerdydd. Capten ifanc Caerdydd hefyd. Meg Bowen, 19 oed, wedi bod yng nghanol popeth. A mae dal yn gloch. Ie, dwi'n mynd edrych yn iawn o gwbl. Sydd yn fy mhoeni.
Cath Morgan wedi bod yn sôn am hyn, gath i dacl wael gan Robin Pinder yn yr hanner cyntaf. Ni'n syni bod wedi cael ei ymlaen. Mae wedi cael ei tharo hefyd gan Chloe Chivers, ond mae dal yno, dal i wenu, dal i gystadlu. Falle bod e'n wych. Falle bod e'n syniad gorau aros ar y cae, ond fel cymeriad, mae'n ffaith bod hi'n gapten. Yn 19 oed yn dwy llawer amdani. Tuff nhw gfi. Pentr eglwys. Mae nhw'n creu nhw'n tuff yna. Fel mae Cath i sôn, sy'n gobeithio'r gorau na fydd hi'n deffro fod efori ystod bod hi allan yn rhoi wythnosau yn dilyn y dacl yna. 10 munud i fynd. Mae dyn ni stori, achos mae'r pencampwyr yn colli. Ennill popeth tymor diwetha, ennill y trebl, y dwbl tymor cyn hynny. Stacey John Davies sy'n croesi. Chamberlain allan. Tym amser i oedi. Caerdydd ar ei hôl hi. Dim gol ar hyn o bryd i'r adargleision. Hynny'n yn digwydd yn aml y tîm yma. Cook. Ond oedd y bas ddim yr un fwyaf caredig iddi. Ni'n gofod troi am yn ôl. Wedi methu sgorio yn Ewrop dros yr haf. Ond ar wahân i hynny, mae'n ni'n fynd ôl i fis Chwefror. Y tro diwethaf iddyn nhw bethu sgorio yn y gyngrair yn erbyn Abertawe. Yn colli y 2 gol i ddim, felly mae Abertawe gyda hanes o wneud hyn. Cook a Colli wedi dod i'r cae. Gweld ambell i fflach gan Cook. Chivers eilydd Abertawe. Dwi'n gweld digon o bêl hefyd. Bowen yn clyrio. Treolwr Abertawe. Treolwr newydd Abertawe. Jamie Sherwood. Bydde fe wrth i fodd. Ie, yn sicr tymod. Fel wedys i, 8 munud o'r 90 sydd i fynd. Mae Abertawe just angen cludio'r llunellau, cadw'r bêl. Neu sgorio un arall. Chivers! Mae'n bell o'r gol. Chivers o bawb, os oes unrhyw un yn gallu gosod nhw'n dwt i'r gonel ucha, Chloe Chivers yw'r chwaraewr yna. Ie, welodd i'r golau fi'n credu yn fflachio fanna, ond ti'n iawn del tymod, oedd wedi cyffyrddiad gyntaf yn dda. A wedyn nath just dod ar ochr ei droed y fe, droed chwyth fanna. Na roi stick i ddyn o'r safori. Leah Jones. Nath i ddigon. Fiona Barry yn teimlo honna. Cyffyrddiad yn drwm gan Jones, yn nath i'n dda. Mae profiad i mor bwysig nawr. Dal i siarad yr cyfarwyddiadau. O, chwarae teg. Tymod o ran unigolyn sydd yn gallu mentora chwaraewyr o'i chwmpas ac arwain a ie, mae'r gêm falle bach yn gyflym iddi ar hyn y bryd, ond dwi heb bod allan o'i le o ran mae pawb arall wedi gwneud camgymeriadau, felly i fod yn deg iddi, tymod, mae di wneud yn dda. Fi'n cael y teimlo bod hi'n trynu gormod weithiau. Ie, mae'n cymryd cyfrifoldeb na gwyn, na fel i wy, tymod, na personoliaeth, mae'n teimlo bod angen iddi wneud hynny, felly, na. Ond dyma hi eto ar y gair, ar y bêl, ond Caerdydd wedi colli'r meddiant, oedd hwnna'n drwm gan Rachel Cullen. Maen nhw wedi cipio'r bêl fan hyn, Lisa Owen i'r adargleision, maen nhw'n cywio yn y canol. Os yna ddrama yn hwyr. Wel, Cullen gollodd y bêl, a Cullen nath ymateb a sicrhau'r dacl fan yna. Ond dyl be wedi sy'n clirio'r llunellau. Does dim amser gyda chi nawr i reoli'r bêl a cael 2, 3, 4 cyffyrddiad. Just clirio'r llunellau. Nia, mae rhaid i fi just clirio'r llunellau. Dal yno. Abertawe. Dreiddodd i Hosford yn y pen draw. Mae'r capten yn mynd i gadw'r meddiant gymaint gallith i. Cook i mewn i Caerdydd. A nawr Leah Jones yn ofalus. Clay Skinner. Limbrys. Penderfynu'r Hosford fanna. Os yw eisiau driblo'r bêl, mae angen iddi barhau i driblo'r bêl tan bod rhywun yn tynnu di lawr. Does dim pwynt driblo'r bêl a wedyn colli'r bêl. Felly mae rhaid i'r penderfyniad yna. Oedd Chivers o'i gwmpas i, tymod, oedd Stacey John Davies o'i gwmpas i. Mae rhaid wneud penderfyniadau falle fwy synhwyrol. Dywem y perfformiad fydd yn aros yn y cof am flynyddoedd i ddod.
ond falle bydd e'n ganlyniad bydd yn aros yn y cof o ran Abertawe. Ar y blaen, 5 munud i fynd yn erbyn Caerdydd, yn erbyn y pencampwyr hefyd. Yn nhw'n dafliad yn ddwfn yn ei hanner ei hunain. A dyw Pinder ddim yn mynd i rithro fan hyn. Cath Morgan sy'n wrth yn ochl i. Bryd i ddewis sy'n yn y gêm cyn wir fyd. Cath, rhoi rhyw munud fach i ti feddwl am hwnna. Hosford dal i gadw'r meddiant. A pan oedd angen ymateb, ni ddim wedi gweld Caerdydd yn llwyddo gwneud hynny. Daeth Abertawe allan yn dda ar ddechrau'r ail hanner, yn fwy penderfynol. Os da nhw unrhyw beth i'w gynnig yn y 5 munud ola yma. Wel, mi fydd Caerdydd yn sicr eisiau, tymod, rhoi pob bach o egni mewn i fynd. 4 munud sydd i fynd, a bydden nhw eisiau trio i gorau glas, i creu cyfle, neu bod i sicrhau bod Abertawe yn neud camgymeriad. Ond y gyd mae Abertawe angen neud, mae'n swnio'n syml dwi ddim, clirio llynellau, cadw'r bel, mor bell i fyny o gol Abertawe, a fe newn nhw gyda'r ddigoliaeth yma. Cio sydd wedi troi i Gaerdydd, ond crysau gwyn yn ei amgylchynu, mae'r bas yn un dda, Billingham i Gaerdydd. Os yna gymorth yn y canol, mae Colli yno, Billingham yn troi dan bwysau. Mae'n Abertawe yn rhithro braidd, oedd digon amser fan yna, gan Cullen. Dyn nhw'n di delio dy hon, mae'n gyfle, mae dweud y golgeidwad, Cles Skinner am eiliad, o'n i'n meddwl bod Colli yno. Ie, y bydd ddim cweit cwmpod o fe i Colli fanna, ond Skinner, mae rhaid dweud, mae hi'n golgeidwad o'r safon, yn dechnegol, mae'n brofiadol, chwarae teg, croesiad da iawn i fewn. Abertawe ddim yn delio gyda fe'n dda, y bwns unwaith eto Niamh Jenkins yn ffeindio fe'n anodd i delio gyda hynny, ond Skinner yn y fan ar lle. Ie, capio i Gymru blynyddoedd nôl i Skinner, ond mae Cullen eto yn ysgeilist ar gicna. Gwaith da gan yr eilydd Eliza Colli, mae Pinder yr holl ffordd nôl yn Nia Jones sy'n clirio. Ond ddim yn mentro fan yna, nag ydi? Wel, maen nhw'n gwrando fe, clirio llynellau, na gyd sy'n angen neud. Cio yn cystadlu, Abertawe'n clirio unwaith eto. Chydig o ymateb gan Gaerdydd fel yr hwnna'n hollol hyrt gan Lily Billingham. Rhwystredigaeth pur. Ie, yn sicr, mae hynny jyst yn dangos y rhwystredigaeth, ond mae Lily Billingham yn chwaraewraig ryngwladol. Ar y lefel ieuenctid, mae'n gwybod yn iawn i beidio wneud hynny. A dyw hynny, ni ddim eisiau gweld hynny mewn unrhyw elfen o'r gêm. A mae'n llawn heiddi'r gaden fel yn fanna. Nes i holi amser yn y gêm. Ti wedi penderfynu eto, Cath? Wel, fel yr arfer, mae'r ferch yma wedi dod lan a sgorio gol. Stacey John Davies, mae'n weithgar, mae'n effeithiol, a'r gwir yw prin yw'r cyfleoedd, ond mae wedi cymryd y cyfle fwy o werthfawr. 2 gol tymor yma nawr i Stacey John Davies, a mae'r gol mae wedi cael pnawn ma ar hyn o bryd yn gwahanu'r ddau dîm. Mae'n mynd i sicrhau 3 pwynt mawr i Abertawe. Yn erbyn Caerdydd, y cymdogion, y gelynion, y pencampwyr. Maen nhw'n colli fan hyn yn Abertawe. Yna gyd sydd Abertawe i wneud yw dal i tir, sefyll yn gadarn. Chivers ymlaen a Stacey John Davies yn credu ni'n cam sefyll ta beth, ond sodled bach slick gan Shannon Evans. Lisa Owen a Billingham. Edrych am Fiona Barry. Geith Billingham gyfle arall. Munud i fynd. Ffion Price, un o ser Caerdydd. Nid yn unig tymor yma, am sawl tymor. Ma'n amser. Niamh Jenkins. Blair. Mae Hosford wedi colli'r meddiant. Gan nhw gyfle i ddechrau eto. A mae rhaid mynd yr holl ffordd nôl. Bydd yn ddiddorol i weld faint o amser sy'n cael ei ychwanegu fan hyn. Fion Price ymlaen. Abertawe'n clirio. Steph Turner tro yna. Wow, Chivers yn fler. Ie, a dwi ddim fel arfer, mae wedi gordaro'r bas yna. Just pwysau'r bas mor bwysig yn enwedig ar munudau all of y gêm. Mae Jamie Sherwood yn teimlo lot fawr y bwysau. Gwaith da gan Cook, campus gan Cook. Fion Price i Gaerdydd. Mae'n deall y syniad, ceisio newid llif y chwarae.
Mae yna Caerdydd fan hyn, 4 munud, cam sefyll oedd e, 4 munud I Caerdydd achub pethau. Ie, mae lot o... Mae'r gêm wedi stopio yn y gwedel, felly sa'n synnu. Ond mae un eilydd nawr I Abertawe ar y ffordd. Arafu pethau unwaith eto. Na nhw ei lyfio. Dod i'r cae. Mae Amy Deacon ac yn gadael. Gwrandwch ar y gymeradwyaeth. Ond dyma pam. Unig gol y gêm, hyd yn hyn. Stacey John Davies yn troi I ddathlu. Fel mae wedi gwneud droion i'r tîm yma. Oedd hi'n brif sgoriwr 4 tymor yn olynol ar un adeg. Gath I anad cas tymor diwethaf. Yw hysgwydd, gêm gyntaf tymor. Yn Wrexham. Ie, allan am, wel, tymor I gyd fwy na lai. Ond mae'n ôl tymor yma, 3 gol yn barod iddi nawr. Tymor yma. Chliban, yn gecrydd I Abertawe. Dachrau cael y teimlad ar wen a'n dweud y cyfan. Mae'n I ennill y gecrydd, mae'n apus o, mae'n lawio. A mae'n y drosedd, dywyswch chi, llawio neu'r gic. Bari yn cael ei chosbi. Pencampwyr tymor diwetha yn cipio popeth, yn ennill y treble. Ni wedi gweld nhw dwywaith nawr, yn fyw, yn yr wythnos y diwetha ar Ysbryd yn allan nhw'n Wrexham, ond maen nhw'n colli fan hyn. Dyn nhw ddim wedi edrych ar ei gorau yn y ddwy gêm. Dwi'n Abertawe ddim wedi bod yn wych, ond maen nhw'n ennill. Maen nhw'n poeni dim am y perfformiad, a'r canlyniad yn golygu llawer fan hyn. Steph Turner yn dod ar draws Abertawe fewn rhyw 2 funud I gael wythnos a hanner. Ennill yn Wrexham o 2-2 a maen nhw ar fin ennill yn erbyn Caerdydd. Un ar y cae ras, un ar ei cae hunain yn Stadiwm Swansea.com. Os na ddrama hwyr fan hyn. Ddim yn edrych fel ni. Yn Crysau Gwynna yn dal I tir unwaith eto. Megan Bowen yn ôl, y bêl ymlaen. Eve Jenkins di gwthio ymlaen o ran Caerdydd. Nôl dawi, ond dwi ddim dan warchau. Dwi'n teimlo fel pwysau di-baid bod y meddiant gyda Caerdydd. Ie, mae Abertawe fel petai bod nhw'n deall nawr, steddwch nôl, aros i'r bêl I ddod a clirio'r bêl, i'r steddle os oes angen. Cio Billingham I Caerdydd. O, os na fflach o sbydoliaeth gan unrhyw un. Megan Bowen o bawb y capten. Mae'n mentro, ond oedd yna beth yn mynd I fygwth. Skinner yn y gol. Ie, na, rhy bell I ffwrdd. Fi'n credu just, byw mewn gobeith fan'na yn fwy na dim. Welwch chi gol geidwad Leeds wythnos yma? Chi beth yn gwybod? Drian. Drian, ie, yn union, ie. Sa'n credu fod cymog o'r Leeds yn gweud Drian, ond... eiliadau sy'n weddill. Abertawe ar y blaen yn erbyn Caerdydd. Caerdydd heb sgorio pnawn ma. Hynny ddim wedi digwydd os nhw'n golli diwetha yn y gyngrair yn erbyn Abertawe. Bach yn flair fyna flan Jamie Sherwood. Beth am y rheolwr? Pa mor bwysig fydd hyn I Jamie Sherwood, Cath? Wel, yna ni gadw golwg o beth sy'n digwydd fan hyn. Mae rwy'n ddim yn cael ei cosbi. Wel, mae angen I pawb I cadw pen ar fan hyn. I fod yn deg I Sherwood, nath e'n dda iawn. Garden Felyn fan'na, sy'n mae angen nawr, mae'r gêm ar bendal, felly dyw dangos ymddygiad negyddol ddim yn mynd I helpu sefyllfa. Yw'r gêm ar ben. Nawr cwestiwn, ni yn yr eiliadau ola, ni wedi chwarae'r amser sydd wedi cael ei ychwanegu i'r 90 munud. Ei safswm yw hynny, ni yn wylo'r dyfarnwr nawr. A mae Ffion Price yn codi ddyn uchel I Gaerdydd, a mae Hosford yn cael cyffyrddiad. Yn credu bod Abertawe yn mynd I glirio eto, taflen I Gaerdydd. Yn ddwfn yn hanner Abertawe, mae amser. Eliza Colley dros y bêl. Wel, yn yr eiliad yna, yn y sefyllfa yna, maen nhw wedi troseddu gyda'r tafliad. Wel, ys bosib bod Eliza Colley ddim yn gofyn i'r dyfanwyr bod hi ddim yn cytuno gyda hynny, oherwydd oedd e fel tafliad rhywun 6 mlynedd oed. Come on. Chwarae plant, dim chwarae pêl-droed a'r camgymeriad yna. Price I mewn unwaith eto, eiliadau sy'n weddill nawr. Yn dal gyda Caerdydd, Lisa Owen yn hwyr. Chydig o bwyll o'r diwedd. Bari
i Caerdydd. Yr ymwysodwr ifanc newydd dros y bar. Dyna hi, mae'n siŵr. Ie, mae'n edrych, mae pawb jyst yn edrych ar y dyfarnwraig. Mae'n jyst eisiau clywed y chwiban olaf. Chwaraewyr wedi colli pen fanna yn y munudau olaf. Just, angerdd yw hwnna, ond dyna ni. Mae ar ben y breichiau yn yr awyr. Yr elyrch sy'n dathlu yn erbyn yr adar gleision. Canlyniad arwyddocaol dros ben. Abertawe yn ennill yn erbyn Caerdydd. O gol i ddim, pencampwyr y ddau dymor diwetha. Y tîm nath wneud y treble, maen nhw wedi colli yn Abertawe. Anghofiwch am y perfformiad, canolbwyntiwch ar y canlyniad. Mae fe'n un pwysig. Abertawe wedi ennill o gol i ddim, ddim ni gael ymateb, lawr yn un syth at Nicky John. Well, Stacey, what a moment, what a result, what determination and character you showed this afternoon. Yeah, the girls are showing real resilience out there today. You know, we've all worked for each other, but ultimately we've come and done the game plan that we set out to do, and we're all proud of each other today for everything we put out there. I have to ask you about your goal. You managed to keep your head, keep your cool, but what was actually going through your mind at that point, Stacey? Put it in the back of the net. Simple as that. You know, I mean, I took the opportunity, capitalised on a mistake at the back there, and we knew that, you know, if we can get anything, we have to be clinical in front of goal. So it was just stay calm, composed, and make sure to slot it home. And I think your celebration as well, it just showed how real and how raw the emotion with a game like this is. Yeah, definitely. There's a lot riding on a game, but, you know, it's a derby, it's a Swans Cardiff derby. We're in our home stadium. The fans today have been absolutely incredible. We thank every single one of them for coming down here tonight. It's a late night for some of these kids. They got school tomorrow. We really, really appreciate them. So, you know, the least I can do is celebrate with them. And I just want to mention as well that even when you came off the pitch, you weren't resting, you were shouting and hollering at the fans to get involved. It doesn't stop, does it? No, it doesn't. We're more than 11 on the pitch, we're a squad. But ultimately, you know, sometimes that's our 12th man as well, and we need them. You know, like I said, we're thankful for all of them coming out today, but it's a big squad effort. Some of the girls didn't get on the pitch, and we still need them as well. So, you know, thankful for everybody here today. Stacey, enjoy this result this afternoon. Llongyfarchiad am awr. Let's go. Yr angerdd yn glir fyna gan Stacey John Davies am ganlyniadu Abertawe. Dyma canlyniadau eraill y penwythnos. Wrexham yn fuddigol o 2-1 yn erbyn Aberystwyth. Y Bari'n ennill yn erbyn Met Caerdydd. Ac oedd hi'n un yr un rhwng y Seintiau Newydd a Llan Sawel. A jyst o ran y tabl, wel Abertawe ar ôl canlyniad heno yn symud lan i'r ail safle uwch ben pennau yr adar gleision. A gallwn ni fynd nôl at Nicky John. Mae Jamie Sherwood yn siarad gyda ddi. Oh, Jamie, just saw you tapping the badge there on your way over to speak to us, but I don't know whether that was more about the rate of your heart at the moment. You've had a moment to take it in. What are the emotions at this point? I'm just really proud of the players. We've changed a few things this week. We wanted to play with a little bit different of a shape, and they've taken that on board and they've executed the plan really well today. And they got the just deserves. They've won the game, and I couldn't be any prouder. And how big are 3 points is that as well? 3 points is 3 points. It still means that we just beat another team. But for us, we're still unbeaten, and that's what we want to stay. We want to stay unbeaten as long as we can, and we still are. Like you say, 3 points is 3 points, yes. In terms of the performance, how do you assess that? Full of heart, full of passion, and full of belief. Everything that we asked the players, those non-negotiables at the beginning of the game, I think they showed that today. Jamie, enjoy it. Diolch yn fawr iawn. Thank you very much. Abertawe yn heiddiannol o'r tripwynt. Ni a Davies sy'n cadw cwmni fi. Ni a gadewch. I ni weld unig gol y gêm. A Stacey John Davies, dyna'r unig y fath o chwaraewr i ti moyn pan mae'r fath yno o gyfle'n syrthio i ti. A camgymeriad enfawr gan Caerdydd yn amddiffynol. Ie, camgymeriad gan Caerdydd fama. Mae Stacey John Davies yn neud yn ardderchog i sylweddoli bod y cyflymder o'r pas ddim yna. A mae'n gallu interceptio'r pêl. Mae'n eithaf yn y bach yn lwcus fanna efo'r deflection, ond mae'n mynd mewn a ydych chi'n gwybod beth ydych chi'n cael gen Stacey John Davies. Ac yn gallu gweld yn gwmws beth, yn gwmws mae fe'n golygu i'r tîm. Ond Caerdydd, ar ôl i nhw wildio'r gol yna, o'n nhw ddim yn edrych yn hyderus o gwbl. Na, ar ôl y gol, oedd amddiffyn nhw'n eitha nerfus. Pob fel cic cornel, oedden nhw'n siŵr. O'ch chi'n falle meddwl fysa Abertawe yn cael y ail, ond nathon nhw ddim. Ond oedden nhw'n edrych yn sicr yn y cefn. Just yn gloi. Be mae hwn yn mynd i wneud o ran hyder Abertawe? Maen nhw newydd fydd i Caerdydd, a Caerdydd yn colli am y tro cynta tymor yma.
A ti'n gwybod, mae Abertawe wedi droio un gêm, ond nhw heb colli. A hynna sy'n, maen nhw efo 10 pwynt nawr, a bydd nhw'n cael hyder mawr ac yn mynd i'r gemau nesaf, bydd hynna'n helpu'n mawr. Wel ia, diolch o galon am dy gwmni di prynhawn. Mae canlyniad enfawr, triphwynt enfawr i Abertawe. Wythnos nesaf, mae'n sylw ni'n troi o'r gêm domestig i'r tîmau rhyngwladol, gemau Cymru, yn erbyn Gwlad yr Ia a Montenegro, i gyd yn fyw ar S4C, wrth y fi a'r criw i gyd fan hyn. Nos da.